Dzień dobry kochani, witamy ponownie z tej strony Mateusz Lech oraz po raz pierwszy na naszym kanale od tej strony, bo od tej drugiej jako widz, jako moderator, jako osoba udzielająca się na czacie, to jest już od dłuższego czasu Maciej Gniadek, witam Ciebie serdecznie. Co? Udało się w końcu zgrać czasowo, żebyśmy mogli porozmawiać o ogólnie, mówiąc, medycynie w Rosji, o chorobach, o sprzęcie, o lekach. Wszystkie te tematy spróbujemy poruszyć, ale zanim to poruszymy, to ja bym chciał Cię przedstawić. Jesteś inżynierem medycznym, doktorant, czyli w trakcie doktoryzacji. Być może następnym razem, gdy Cię zaprosimy, to już będzie DR przed, bo my kolekcjonujemy doktorów tutaj na kanale. Projektujesz szpitale, projektujesz sprzęt medyczny, zajmujesz się diagnozą i obrazowaniem nowotworów, zajmujesz się medycyną regeneracyjną. Jak zapytałem Ciebie, o co chodzi, to mówisz, że łatasz pęcherze, czy coś takiego, tak? Tak to wyszło z tą medycyną regeneracyjną, że zajmowałem się tym, zacząłem się tym zajmować jako student, rozpocząłem współpracę z urologami i z biotechnologami zajmującymi się właśnie regeneracją komórek, regeneracją tkanek i narządów i w perspektywie przerodziło się to w moje zainteresowania badawcze, jakim jest właśnie próba, tak powiedzmy potocznie, łatania różnego rodzaju ubytków w tkankach i narządach za pomocą początkowo rusztowań komórkowych wytworzonych z materiałów naturalnych. Do tej pory na przykład często się używało błony owodniowej. Tutaj już mogę się częściowo pochwalić, że moja praca opiera się na wykorzystaniu kalmara zwyczajnego, z którego po prostu robimy rusztowanie. Łatasz pęcherze kalmarami ludziom? Tak, tylko już oczyszczonymi. Jeszcze do ludzi to nie doszło, bo to jest kawał drogi. To w ogóle będziemy właśnie mówili o tej ścieżce dużo, jak leki i urządzenia są wdrażane, bo to jest bardzo ważne w kategorii ich cen i dlaczego one są takie wysokie. Ale do ludzi jeszcze kawał drogi, żeby to doszło i można powiedzieć wiele milionów. Okej, czyli po krótkim wstępie widzicie, że Maciek wie, co mówi. Będzie się na pewno znał na tym, co dzisiaj nam opowie, a interesujesz się tematem i pierwsze rozmowy odbyliśmy ze 3 miesiące temu. Ty powiedziałeś mi, daj mi czas, ja zbiorę trochę informacji, żeby one były jak najbardziej aktualne i szczegółowe i ja się bardzo cieszę na tą rozmowę. Cieszę się tak, że aż mi imię, nazwisko się zmieniło w trakcie, ale to nie ma znaczenia. Pozdrawiamy Pawła. To takie chyba uwielbienie z mojej strony, że tu wskakuje mi jego imię, nazwisko. Powiedz mi, jak wygląda sprzęt medyczny w Rosji? Ogólne wymagania sprzętu medycznego, jak wygląda utrzymanie tych narzędzi? Tak to się nazywa? Czy można powiedzieć sprzętu po prostu. Okay. To jest bardzo ogólna grupa. To może tak, na samym początku bym opowiedział, jak to wygląda ogólnie, żeby potem mieć pewien pogląd. Jakie tematy będziemy omawiać, tak? Jakie rodzaje sprzętu? Odnosić do tego, jak to na tak można powiedzieć, normalnych warunkach. W ogóle bardzo ważne, bardzo właściwie mnie to cieszy, że ten materiał jest już po materiałach o IT. Okej. Współczesna medycyna, można powiedzieć bez IT, to jeżeli powiem, że nie istnieje, no to koledzy lekarze mnie ukatrupią, mówiąc bardzo delikatnie, ale jest niesamowicie ważna. De facto, jeżeli powiemy we fragmencie współczesna medycyna, to współczesna odnosi się do wszelkiego rodzaju mikroprocesorów i całości, że tak powiem, tej związanej. Oczywiście równie ważne są leki i cała procedura ich wdrażania i odpowiedniego stosowania, ale do tego wszystkiego jest potrzebny określony sprzęt IT. No i właśnie od tego zaczniemy. To najpierw tak. Wielu z nas, widzów, na pewno było nieraz w szpitalu. Mam nadzieję, że tylko w sytuacjach pozytywnych, no ale niestety statystyki mówią, że częściej to były jakieś wypadki czy coś. Jednym z najbardziej takich popularnych i znanych badań obecnie jest tomografia komputerowa. Duża tuba. Tutaj chciałem początkowo przygotować zdjęcia, ale okazało się, że nie mam swoich, które mogę wykorzystać, a nie chciałem wykorzystywać wprost z internetu,
Więc widzów po prostu, kiedy mówię o jakimś sprzęcie, to polecam sobie po prostu wpisać w wyszukiwarce Google, nawet skrót po prostu CT czy TK, jako tomograf komputerowy i tak dalej. Nazwa komputerowa mówi bardzo dużo już o tym sprzęcie, że to de facto jest komputer. Bo co to jest tomograf? Tomograf to jest urządzenie, które robi nam mnóstwo zdjęć rentgenowskich. Pacjent po prostu, można powiedzieć, że pacjent leży, wokół niego mamy taką formę gantry, czyli po prostu okrąg i on jest wsuwany. I dookoła niego lata nam kamera, można powiedzieć aparat rentgenowski, który cyka bardzo dużo zdjęć. Różnie, w zależności od tkanki, w zależności od formy badania tych zdjęć może być różna ilość, ale często to jest 500-700 zdjęć w trakcie pojedynczej sesji. No i początkowo od razu nie robią się te tak zwane slice'y, czyli to, co my widzimy na tomografii, wiecie, jak jest głowa na przykład, to jest tak pocięta na takie plasterki. Tak, jakbyś salami pociął na plasterki, dokładnie. Później oglądasz w środku te białe elementy, nie widać. Tak. To w normalnych warunkach, to jakby w tych pierwszych warunkach, to są normalne zdjęcia rentgenowskie, te takie najzwyklejsze. Wiesz, normalnie ma złamaną rękę, to wygląda identycznie. Tylko one są z racji tego, że zrobione dookoła całego tego ciała, które badamy, no to mamy z różnych perspektyw. W tej sytuacji, jak już mamy z tych wielu perspektyw, my te zdjęcia, i teraz metod jest wiele, omówię tą najprostszą możliwą, żeby zrozumieć w ogóle, o co w tym wszystkim chodzi. My nakładamy je mniej więcej środkami, wszystkie, załóżmy to 700 zdjęć. Czy może ja będę pokazywał, bo ciebie zamazuje. A przepraszam, niestety z racji ilości pracy nie zdążyłem odpowiednio posprzątać i no wstyd by był po prostu. Ale się i tak wykrakałeś, więc teraz to już... Ale dobra. Przynajmniej nie muszą widzieć ludzie tego wszystkiego. Okay. Tak, i nałożymy je i teraz algorytm komputerowy nam przelatuje, można powiedzieć tak po pierwszej warstwie, czyli tych pikselach na samym dole, on nam to wszystko jakby sumuje, przekształca potem na określoną tablicę danych i potem przepuszcza to przez określone transformaty i powstaje nam ten slice, czyli ten plasterek. I powiem to da się zrobić ręcznie, tylko zrobienie jednego takiego slice'a ręcznie, to mówimy o miesiącach liczenia, no może tygodniach, jeżeli ktoś jest wyjątkowo zdolny. Aha, że on by musiał to sklejać jakoś sam ręcznie, że tak... Wiesz to liczby po prostu liczy, bo to jest wszystko na tablicy po prostu matematycznej. Tylko wiesz, tylko te liczby to nie jest 1, 2, 3, tylko od 1 do kilkadziesiąt tysięcy, bo to zależy od głębi tego obrazu, bo obrazy medyczne, one się szacują, my je widzimy zawsze w takim uproszczonej formie, ale one mają bardzo dużą głębię. Zresztą za chwilę o tym będziemy mówili. I dlatego tomograf komputerowy to jest taki, ja to nazywam rentgenem na sterydach, bo to jest rentgen z potężnym procesorem obliczeniowym. Okej. I tu już pewnie widzą, zaczyna się rysować cały clue problemu. Ja już tak widzę oczami. Tomograf czy rakieta? Tomograf czy trzeba podjąć taki wybór? Wiesz co, nie wiem, czy trzeba taki konkretnie podjąć wybór, ale wiem, że trzeba finansowo podjąć wybór. Okay. Ile milionów dać na to, ile milionów na to. I ten tomograf to raczej, no nie mówimy o 100 tysiącach, mówimy o kilku milionach, zależy oczywiście wszystko od klasy. Do tego dodajmy, że przesłałem Ci pewnego rodzaju streszczenie tych firm, jakie występują na rynku i tam nie ma żadnej firmy rosyjskiej. Okej. Czyli oni nie produkują w ogóle. Nic o tym nie wiem, że produkowali. Z tego, co się orientuję, produkowali w czasach Związku Radzieckiego jakieś pierwsze swoje maszyny, ale one już wtedy były określane jako dość przestarzałe. Zresztą, no jak wiemy, Związek Radziecki na mikroprocesorach nie stał. Tak. No i wracając jakby do samego tutaj tego zagadnienia, tego urządzenia. Za wiele milionów je trzeba kupić. Potem trzeba je zamontować i to też w ogóle procedura zakupu sprzętu medycznego to nie jest tak, że my idziemy do salonu, do sklepu, do każdego sklepu z tomografami i wybieramy, że ja chcę ten i ten. Nie, to wygląda tak, że pomijając wszystkie kwestie prawne, bo to szkoda, że tak powiem czasu, żeby to omawiać. My się kontaktujemy z określonym przedstawicielem danej firmy, ten przedstawiciel poznaje nasze potrzeby, pomieszczenie, w którym to może stać, no pamiętajmy jednak, że to urządzenie promieniuje i tak dla pacjenta, który ma tę tomografię nawet 2-3 w skali roku, to nie jest problem, ale dla obsługi, która siedzi tam 6 godzin dziennie,
bo taki, o ile dobrze pamiętam, jest standard siedzenia radiologa czy elektroradiologa, no to on by już miał faktycznie zwiększone ryzyko nowotworu. On poznaje nam to pomieszczenie, daje wszystkie wytyczne, jakie są w zakresie prądu, w zakresie sieci szpitala. W zakresie prądu tu mówię przede wszystkim o zużyciu energii, bo to zużycie jest dosyć spore. No i wymagań konstrukcyjnych, bo te urządzenia są po prostu ciężkie, to mówimy często o wielu tonach. No okej, ale w tym momencie w Rosji te urządzenia były, no bo były sprowadzane. Wiesz co, zaraz jakby przejdziemy do kwestii, co się z nimi dzieje w tym momencie, chcę tylko sam zakup dokończyć jakby. I wiesz, ten przedstawiciel przyjeżdża, wybierasz jakby ten sprzęt, on wszystkie wymogi, budujesz i twoją rolą jako szpitala jest doprowadzenie prądu do tego pomieszczenia, doprowadzenie wszystkich wymagań, ale nie montaż sprzętu. Sprzęt montuje firma lub jej podwykonawca, którym jest dogadany, że tak powiem, w tym zakresie. I to jest bardzo ważne, bo większość tych firm to są firmy amerykańskie, albo brytyjskie, niemieckie, francuskie, nie wiem, czy coś produkuje tomografy. No mamy Philipsa, który jest holenderski i tak dalej, japońskich firm. No same nazwy krajów już zaczynają wskazywać nam na to, że tam się obecnie średnio lubią. Czyli co, czekaj, do Polski przyjeżdża na przykład firma z Niemiec czy ze Stanów Zjednoczonych montować taki tomograf, uczyć obsługi czy serwis? W zależności od urządzenia. My mamy jakby swoje przedstawicielstwa tych firm i w zależności od te tak zwane prostsze urządzenia, których się sprzedaje więcej na świecie, to lokalni są wyszkoleni w ich montażu, ale jeżeli mamy urządzenia, których się montuje kilka raptem na świecie, no to wtedy przyjeżdża określona ekipa. Z danego kraju. I rozumiem, do Rosji od 2 lat nikt tam nie jeździ, tak? Nie słyszałem, żeby ktoś się odważył. Okej, bo teraz montaż montażem, one przez te, wiesz, ostatnie lata były pomontowane, natomiast tak mi świta taka lampka, że to jest sprzęt, który gdzieś trzeba kabelek poprawić, coś naoliwić, co jakiś czas jakiś serwis wysłać. Jak to wygląda? Widzisz, to jest w ogóle w medycynie, w inżynierii medycznej bardzo skomplikowany aspekt, jakim jest utrzymanie całej gamy sprzętu, ponieważ mamy po pierwsze naprawy po awariach. Te awarie, wszystko zrobione, żeby zdarzały się jak najkrócej, bo awaria może oznaczać to, że komuś się stanie krzywda. Więc jakby, co prawda większość urządzeń jest tak zabezpieczonych, że w razie szansy awarii one się po prostu wyłączy. Chyba że oczywiście nie może się wyłączyć ze względu, że utrzymuje życie pacjenta, ale jeżeli to jest urządzenie diagnostyczne, no to zazwyczaj szansa jest obecnie bardzo niska. Zawdzięczamy to temu, że po prostu w latach między II wojną światową a współczesnością tych wypadków było na tyle dużo, że ludzie się nauczyli. Aha, ale w sensie, że co, że po prostu w wyniku awarii napromieniowało cię i... Była taka seria, bo jest coś takiego jak akceleratory do leczenia nowotworów. To są urządzenia, które dosłownie ci napromieniowują, tylko one nie mają stałego źródła promieniowania, tylko za pomocą lampy wytwarzają to promieniowanie. No i była taka seria bodajże kanadyjskich urządzeń, która 6 osób mocniej napromieniowała niż powinna ze względu na błąd w oprogramowaniu. Aha, okej. Czyli to są niesamowicie ważne niuanse. Jeżeli ktoś próbuje na przykład na nowo rozpocząć produkcję takiego sprzętu, no to spotka się z takimi problemami już na starcie, że może przypadkowo wyprodukować sprzęt, który będzie bardziej zabijał niż leczył, tak? Rozpoczęcie na nowo produkcji tego sprzętu to jest jedna z najtrudniejszych działek moim zdaniem z 2 przyczyn. Po pierwsze do koniecznej dokładności, jak to ma działać, a po drugie zmienności osobniczej tak zwanej, czyli zmienności między każdym pacjentem i ten sprzęt się musi do tego dostosowywać. Wiesz, to do tego za chwilę przejdziemy na bazie respiratorów, bo to jest najfajniejszy przykład, taki najprostszy, ale kończąc jakby to utrzymanie. Mamy w zależności od sprzętu, ten sprzęt co jakiś czas się sprawdza. Co to znaczy? Mamy 2 sprawdzenia. Sprawdza go ekipa szpitala, czyli fizycy medyczni, radiolodzy w wypadku CT i oni tu najczęściej mają albo dostarczone przez producenta, ponoć czasami gdzieś samodzielnie wyprodukowane tak zwane fantomy, czyli symulatory, które wiemy jak mają się zachować. Przepraszam, tylko włączę tryb skupienia, żeby mi nic tu nie brzdękało. Tak. Symulatory, które wiemy jak mają się zachować, które wiemy jaki dadzą obraz. I w ten sposób, tak jak na przykład w CT, które
jest mała szansa, że ono ci napromieniuje za mocno. Nawet jak za mocno, to raczej nic ci się poważnego takiego nie stanie, bo ono po prostu samo z siebie generuje za małej mocy, że tak powiem, sygnał, żeby było jakieś tam ryzyko. Przynajmniej wiesz, jeżeli ktoś nie jest badany bardzo często, bo to też jest taka sytuacja. Ale to są urządzenia, to jest połączenie elektroniki i bardzo precyzyjnej mechaniki. One, w zależności od sprzętu, od pół roku do roku przechodzą różnego rodzaju serwisy. W ramach tego serwisu jest robiona diagnostyka z tego sprzętu i wymieniane elementy zużywalne. No ale wiesz, jeżeli... Od tak pół roku do roku, czyli jeżeli mamy odcinek już ponad 2 lat wojny, to być może potrzebne były 3-4 serwisy takiego urządzenia. To nikt nie zagwarantuje tego, że to urządzenie po prostu nawet nie wyrzuci błędu, którego się nie da obejść, na zasadzie brak serwisu, do czasu serwisu nie działam. Bo wiesz co, bo firma medyczna, ona ponosi pełną odpowiedzialność za to, że to urządzenie komuś nie zrobi krzywdy, albo co częstsze, nie będzie sytuacji takiej, że okaże się, że nie zauważono nowotworu. Wiesz, to jest wszystko pod prawodawstwo amerykańskie. Tam bardzo łatwo jest firmę pozwać na grube miliony. Okej. Czy Rosjanie mogą pozwać firmę w tym momencie za to, że ona nie chce przyjechać serwisować tego sprzętu? Wiesz co, tu by było pytanie do prawnika. Okej, bo to teraz się zastanawiam, nie? Bo to jeżeli jest jakieś zagrożenie życia, czy coś takiego... Pytanie jest takie, czy to firma nie chce serwisować, bo to pamiętaj, że to nie jest serwis za darmo, to są grube setki tysięcy. I to te firmy, tu raczej mówimy o twardych walutach, to nie są zazwyczaj waluty narodowe, jest to zazwyczaj euro lub dolar, więc no pytanie jest, tutaj by się, właśnie problem jest taki, że ten rynek sam w sobie jest nietransparentny, może złe słowo, ale on nie jest aż tak otwarty jak wiele innych rynków, no bo to nie jest rynek inwestycyjny ani żaden inny. I trudno jest powiedzieć, co tam dokładnie się dzieje. Przeszukałem naprawdę mnóstwo źródeł, już szukałem nawet po kolegach, ale wprost mi nikt nie umiał powiedzieć, aczkolwiek zwrócono uwagę z różnych znajomych, że no nie słyszeli, żeby ktoś jeździł. Okej, to teraz ja mam jeszcze jedno takie pytanie, które mi się pojawia. W normalnym okresie pokoju pakują ci się do maszyny, do tomografu ludzie, którzy mają, nie wiem, podejrzenie nowotworu, nie wiem, jacyś ludzie po wypadkach samochodowych, a czy w trakcie wojny, kiedy masz, wiesz, te dziesiątki tysięcy ofiar, rannych i tak dalej, czy nie zwiększa ci się wtedy intensywność użycia tych urządzeń? Jak to wygląda? Wiesz co, w wypadku tego tomografu, który opowiadamy, na pewno się zwiększa. W ogóle tomograf to jest badanie ratujące życie. To znaczy, wyobraźmy sobie taką sytuację, że jedziemy samochodem, mieliśmy wypadek, trafiamy do szpitala, na pierwszy rzut oka nic nam nie jest, ale jest podejrzenie wstrząsu mózgu, jest podejrzenie krwawienia, czegoś, ciach, na tomograf bez żadnych pytań, jedynie pytanie do kobiet jest, czy jest w ciąży, aczkolwiek w wypadku zagrożenia życia to ma tam marginalne znaczenie, bo tomograf możemy wykonać w parę minut i mamy wynik, możemy zobaczyć, czy jest krwawienie, czy jest jakieś obrażenia są dodatkowe i tak dalej. I właśnie w wypadku tomografu podejrzewam, tak jak rozmawiałem ze specjalistami medycyny też wojskowej, no trudno jest czasami zlokalizować każdy odłamek, więc na pewno przemiał jest tego większy, przynajmniej w normalnym kraju. No pytanie jak w Rosji, nie bez przyczyny mają znacznie wyższy stosunek zgonów do rannych. Aniżeli... Bo kolejne moje pytanie jest, bo tu teraz wchodzimy na jakąś górę lodową moim zdaniem. Jeżeli masz duże obłożenie poprzez rannych żołnierzy, ale z drugiej strony masz kolejkę ludzi, nie wiem, z podejrzeniem nowotworu czy jakąś urazówkę, którzy czekali w kolejce i to się troszeczkę zderza w tym momencie, a jeszcze być może wypadają ci serwisy i stają ci te maszyny. I awarie, bo awarie się będą zdarzały na pewno. To tak, no na pewno żołnierze mają pierwszeństwo. Myślę, że obecnie nowotwory są na szarej końcu z bardzo prostej przyczyny. Proces leczenia nowotworów jest jednym z najdroższych medycznie procesów i najbardziej skomplikowany.
Czyli Rosjanie co, odcinają najprawdopodobniej najciężej chorych, zostawiają ich samych sobie w tym momencie przez takie obciążenie, przynajmniej w tych terenach przywojennych, no bo pewnie tam te szpitale są najbardziej obciążone. Może być takie ryzyko. Zresztą patrząc na wskaźniki umieralności, oczekiwanej długości życia, a także ilości zakażeń, no nie wygląda, wszystko to buduje bardzo zły obraz, tak? I może w bogatych miastach, no bo pamiętajmy też o tym, że przed wojną Rosja miejscami miała bardzo dobre wyniki medyczne. No tam zawsze, gdzie są bogaci ludzie, tam i medycyna też zawsze mocna będzie stała, więc dla tych milionerów było pewnie dostępne i pewnie nadal jest. Ale dla zwykłych ludzi myślę, że to może być sytuacja gorsza niż w Polsce w latach 90. A wtedy była w zakresie leczenia nowotworów po prostu sytuacja nie najlepsza, mówiąc delikatnie. Okej, jak byś porównał teraz Polskę do Rosji w takich warunkach, bo pewnie jakiś punkt odniesienia byłby ważny, żeby wrzucić, bo wiesz, u nas się też nie przelewa, trzeba to jasno powiedzieć i też nie ma jakichś super, hiper dobrych wyników, ludzie często narzekają na naszą służbę zdrowia. Co byś powiedział tym ludziom, którzy mieszkają, wiesz, w Białgorodzie w tym momencie, jakbyś porównał to do mieszkańca, nie wiem, małopolskiego? Wiesz co, można to porównać tak, że w sytuacji, kiedy mamy obecnie u Polaka podejrzenie nowotworu, ta diagnostyka jest dużo, dużo szybsza niż była jeszcze 10 lat temu. Tu nie mówimy już raczej o nie słyszę, a pracuję w tym, żeby ktoś czekał miesiącami. Tutaj mówimy o diagnostyce, zresztą miałem w rodzinie przypadki i tutaj jakby to dziwnie zabrzmiało, nawet nie miałem możliwości pociągnięcia za tak zwane sznurki, nie jestem na tym etapie jeszcze, żeby można było za jakieś ciągnąć, ale ta diagnostyka po prostu nastąpiła w ciągu miesiąca, została zakończona, tak? I następnie zostało wdrożone leczenie też tam w zakresie miesiąca, 2. W wypadku nowotworów szybciej postępujących ta diagnostyka potrafi być jeszcze szybsza. Tutaj faktycznie przez ostatnie lata zmieniło się to bardzo pozytywnie. Owszem, na świecie są lepsze miejsca, aczkolwiek jesteśmy raczej pod tym względem, przynajmniej leczenia nowotworów, na zachodzie. Czekamy nadal w kolejkach, jest nadal mnóstwo problemów, też nie chcę być źle zrozumiany, że jest wszystko pięknie, bo tak nie jest. Wszyscy wiemy o tym, że chociażby do głupiego lekarza rodzinnego to czasami się trzeba dostawać tydzień wcześniej, wiedzieć, że się zachoruje. Ale przynajmniej w zakresie leczenia tych nowotworów trochę to poszło do przodu. Tak samo chorób sercowo-naczyniowych, jeżeli mamy zawał, nie daj Bóg, czy jakaś inna sytuacja nagłego incydentu jakiegoś kardiologicznego, to podejście jest praktycznie od razu. Podejrzewam, bo nie ma żadnych informacji na ten temat. Na pewno nie powiedzą, że jest fatalnie i nie opublikują tego, ale z informacji, które udało mi się dostać, to ludzie pisali o oczekiwaniach pokroju 2-3 lat na badanie, które u nas jest wykonywane po 2-3 tygodniach. Ała, to ktoś... To jest prawie wyrok śmierci. No właśnie. Tylko pamiętaj też o tym, że trochę to zabrzmi okrutnie, ale władza w danym momencie, to nie jest tak, że ja rosyjską władzę bronię teraz oczywiście, że nie został źle zrozumiany, ale musi wyważyć w zakresie ochrony zdrowia, co jest w danym momencie najważniejsze. A dla nich najważniejsze w tym momencie jest przeoszczędzenie na leczeniu nowotworu, bo ono jest najdroższe. Inaczej, po pierwsze żołnierze, po drugie ludność w wieku produkcyjnym. Kto choruje przede wszystkim na nowotwory? Albo osoby starsze, choć tych nowotworów wśród młodych jest coraz więcej, ale to jest związane z tak zwanym przyspieszonym starzeniem. Przez stres, przez zły styl życia i tak dalej. A nie, 40 na karku. Myślałem, że 22. Nie okej. Teraz mi łyso. To okej. Ale wiesz, odcinają najpierw to, co jakby nawet ta osoba wyleczona i tak ona zanim wróci do pracy, to potrwa długo, a być może wróci na rok czy 2, więc najpierw leczą tych najmłodszych i tych, którzy są najbardziej tak zwani cenni, jako grupa społeczna. Czyli de facto w tym wypadku mówimy o osobach młodych, nie alkoholikach i tak dalej, bo to też może być...
Myślisz, że jest coś takiego, że jak ktoś ma, wiesz, widać zniszczony organizm alkoholową chorobą, to go na koniec kolejki? Inaczej może być tak robione, że po prostu się nie kwalifikuje do leczenia, bo on go nie przeżyje. Aha, Bo leczenie nowotworów jest bardzo obciążające po części, jakby to źle nie zabrzmiało, trochę trzeba mieć zdrowie. Bo chemia wyniszcza, a chemia stosowana jest nadal dlatego, że po prostu ona niszczy wszystko, ale głównie nowotwory. Ale kiedy już masz wycieńczony organizm, to ty możesz się po prostu nie kwalifikować. Wiesz, jest coś takiego pojęcie jak guzy nieoperacyjne. Teoretycznie każdy możesz zoperować, ale chodzi o to, że szansa tego, że pacjent go nie przeżyje tej operacji, jest po prostu bardzo wysoka. Więc wiesz, nie każde leczenie jesteś w stanie wdrożyć do każdego pacjenta w każdym momencie jego życia. No ale jakby wracając jeszcze na chwileczkę do tych kolejek i właśnie do kategorii sprzętu. No możemy podzielić urządzenia medyczne na te, które najszerzej ratują życie. No właśnie to jest tomograf, to będzie po części USG, bo USG jest szybko wykonać, chociaż na zachodzie się odchodzi coraz mocniej od diagnostycznej roli USG z bardzo prostej przyczyny. Wszystko zależy od umiejętności lekarza. Tomograf jest stosunkowo, ja to nazywam badaniem głupim, ale to nie w kontekście takim, że ono jest głupie, tylko że tam nie masz aż tylu, tam jakby ono zależy głównie od wiedzy operatora, ale nie od jego umiejętności jakichś manualnych, coś takiego. Jeżeli on ma określony protokół i wykona ten protokół tak, jak powinien, to badanie będzie dobrze wykonane. I większość tomografii jest naprawdę dobrze zrobiona. W swoim życiu może widziałem jedną, ale to za wyjątkiem tego, że pacjent się poruszył, bo to też się potrafi zdarzyć. Ale USG na przykład, no to już dużo tutaj zależy od umiejętności lekarza, który to USG wykonuje. Aczkolwiek USG, szczególnie w warunkach nawet pola bitwy czy czegoś, no potrafi być wykorzystane. No ale tu trzeba sobie zadać pytanie, czy jest to tam wykorzystywane, bo aparat ultrasonograficzny, taki, który by się nadawał do warunków polowych, no to mówimy o kosztach 120 000 złotych co najmniej. I powinien być bardzo... I też nie każda osoba będzie umiała wykonać. Zresztą na polu bitwy aż tak często może nie, ale może jakimś szpitalu polowym, no ale to są wszystko bardzo poważne zagadnienia, które się trzeba zastanowić, co jest ważniejszym kosztem. No a inaczej, bardzo prosta rzecz. Widzieliśmy, na początku wojny były pokazywane apteczka rosyjska kontra natowska. Natowska trochę pochodzi też, tam duży wpływ mają pomysły izraelskie, Amerykanie z nimi współpracowali, oni mają bardzo fajne opatrunki. Tak, jakby to źle nie brzmiało, oczywiście fajne. Jak widziałem obie apteczki, to wolałbym mieć tą zachodnią, tak. Jest to zachodnią apteczkę, czy opatrunek w ogóle widzą, tutaj polecam, zaopatrzyć się w 1-2 opatrunki postrzałowe według wzoru najlepiej izraelskiego, czy amerykańskiego, to już jest teraz tak to samo. Nie w żadnym zagrożeniu wojną, nie w żadnym zagrożeniu postrzałem, ale ono ci opatrzy większość tych najczęstszych wypadków, w ramach którego możesz się wykrwawić. Okej, to też jest dobra uwaga. Umiejętność użycia tego, to jest kwestia druga, ale jeżeli mamy mieć jeden mały opatrunek, który chociażby do kieszeni włożysz, no to naprawdę wiele sytuacji ci rozwiąże i uratuje ci tyłek. Albo nogę. No ale wracając, opatrunek jest taki, ty go otwierasz i bardzo szybko jesteś w stanie go założyć. On jest cały jakby zbudowany w jednym elemencie, tylko przesuwasz to na gazie watę określoną, właśnie na gazie, no to nie jest gaza, to jest określone tam genina prawdopodobnie. Przesuwasz ją, jedna jest stała, drugą przesuwasz tak, żeby ranę wylotową i wlotową zakryć, szybko obandażowujesz, odpowiednio silnie, żeby to krwawienie ustało, czy tam chociaż się ograniczyło i ten człowiek, wiesz, w parę sekund jesteś w stanie opatrzyć tą osobę na tyle, że ten człowiek po prostu przeżyje do czasu, aż dotrze w określone miejsce, gdzie zostanie mu udzielona podstawowa jakaś pomoc, przed jeszcze pomocą specjalistyczną. I w standardach szkolenia wojsk, przynajmniej z tego, co rozmawiałem z lekarzami medycyny taktycznej i z żołnierzami, przynajmniej tych zachodnich, jest bardzo duży nacisk na to kładziony, żeby ten żołnierz był w stanie się wyposażyć. No i o jakich kosztach mówimy? Na rynku komercyjnym taki opatrunek to jest 50 zł. Zapewne w przetargach większych jakichś, no to one są odpowiednio tańsze, no bo to jest naturalne, że jak kupujesz 100 000 sztuk, to wyjdzie troszkę taniej.
No i tutaj zadajmy sobie pytanie, jeżeli ich apteczka to była apteczka, która się niewiele różniła od tej z lat 50., często z datą z lat 50. było. to już nawet, w to już nawet nie wchodzę, to one już powinny być wyrzucone przede wszystkim z jednej przyczyny. Mogą być z czymś skażone. I tu nie mówię o żadnych chemikaliach czy czymś, tylko po prostu już odpowiedni grzyb wyrósł, zakażenia grzybicze są trudne do leczenia, dawno zostały rozhermetyzowane i już nie są sterylne, więc tam może być, w skrócie, tam może być nic, a i może być wszystko. Chociaż no wiadomo, lepiej mieć cokolwiek niż nic, bo szybciej cię zabije krwawienie niż zakażenie. Okej, no to też prawda. No ale wiesz, w sytuacji, w której oni apteczek nie potrafili dać nowocześniejszych, co naprawdę koszt tego to są koszty groszowe, no to zadajmy sobie pytanie, co mówimy o sprzęcie dużo, dużo droższym i dużo bardziej specjalistycznym, który też trzeba po prostu dbać. To ja może... Na rynku cywilnym ten wojskowy... Można zarobić, tak. Co to za różnica, czy wojskowe USG, czy cywilne? Wojskowe jest po prostu bardziej odporny na wstrząsy pewnie i tego typu aspekty. Dobrze, to ja wrzucę troszeczkę taki temat. Kiedyś ludzie nie mieli tych wszystkich medycznych wynalazków i żyli, i Rosjanie są przyzwyczajeni do tego. Jak odpowiesz na to? Bo mogą mieć sprzęt starszy z lat 50., wiesz, technologie, mogą coś w Chinach kupić, zaraz też o tym powiemy. Jak to wygląda? No bo Rosjanie mówią, my sobie poradzimy, wy sobie te magiczne urządzonka z procesorami zachowajcie dla siebie, a my będziemy się leczyć po swojemu. Odpowiedź jest bardzo prosta. Umieralność niemowląt. Kiedyś kobieta rodziła 4, 5, 8 dzieci, w wieku dorosłego dożywało 60, 50%, wszystko oczywiście zależy od okresu i miejsca. W skrócie dożywali najsilniejsi. Dzisiaj, kiedy w Rosji dzietność jest na poziomie niewiele lepszym, czy nawet w zależności od regionów gorszym niż w Polsce, czyli zobaczmy, jak mało tych dzieci się rodzi, my dbamy o każde dziecko. I tu proszę też, żeby to nie zostało wyciągnięte w jakiś sposób, bo to są wszystko, tak brzmi czasami okrutnie, ale no natura jest okrutna, tak? To sobie powiedzmy wprost, że nie bawmy się w żaden bambinizm. Natura jest bardzo okrutna i ona działała tak, że jeżeli byłeś za słabym przedstawicielem danego gatunku, po prostu umierałeś. I wtedy też zwróćmy też uwagę na warunki życia, no bo co możemy powiedzieć? No na tej Głubince, no tam jest bieda, ale większość tych młodych dawno temu uciekła do miast. To już nie jest życie tak jak w latach 20., 30., 40., czyli wtedy, kiedy oni potencjał demograficzny mieli możliwie najlepszy. No i po prostu, jeżeli ktoś był za słaby, umierał, tak? Teraz każde życie, no u nich się też liczy wbrew pozorom, no bo jak mówicie, ludzi mają mało. Sam Putin namawia do wielodzietnych rodzin, bo doskonale wie, jakie są zagrożenia. Co więcej, my teraz z Pawłem będziemy nagrywać za jakiś czas, mamy jakiś raport Instytutu Ekonomicznego z Moskwy, już nie pamiętam dokładnie pełnej nazwy, bo tam kilka instytutów chyba to składało i kilku doktorów ekonomii, i jako jedno z największych zagrożeń, no właśnie demografia, spadająca ilość ludzi w Rosji, to jest na pierwszym miejscu chyba było wymienione. Wiesz co, bo trzeba zwrócić właśnie jeszcze jedną rzecz, o której nie zdążyłem jeszcze powiedzieć. Zwróćmy uwagę, jak wygląda 50-latek w Polsce, jak wygląda załóżmy w Niemczech czy Francji i jak wygląda w Rosji. Jeżeli nie jest otyły, bo to jest największy nasz problem, to jest to zazwyczaj osoba w miarę zdrowa. Tak? W Rosji o nadumieralności mężczyzn mówimy dużo, dużo wcześniej. Tutaj, teraz nie pamiętam dokładnie danych, kurczę, wypadło mi z głowy, ale oczekiwana długość życia na zachodzie jest o 10 lat dłuższa niż w Rosji. Bo pamiętajmy o czymś takim, że jest coś takiego jak oczekiwana, średnia i tak dalej. Średnią zaburza przede wszystkim umieralność niemowląt, oczekiwana, no to tutaj demograf powinien dokładniej to może opowiedzieć na ten temat, ale ta oczekiwana, ona bardziej się już odnosi do faktycznego tego, ile dany człowiek, jak przeżyje okres ten najbardziej niebezpieczny, czyli okres dzieciństwa i niemowlęctwa, mniej więcej powinien żyć. No i w Rosji jest to 10 lat mniej. Dlaczego? Po pierwsze alkohol,
to powiedzmy sobie wprost, to jest ich niesamowita zmora i rozumiem, dlaczego Lenin próbował wprowadzić, że tak powiem, prohibicję. Zresztą to u nas też był bardzo długo poważny problem, też inaczej, gdzie daleko szukać? Większość z widzów pewnie pamięta lata 90. Więc jak sobie je pomnoży gdzieś o 50% dodatkowo, no to będzie miał odpowiedzieć, jak jest w Rosji mniej więcej teraz. Wiesz co, stereotypy ja pamiętam za dziecka na zachodzie, Polacy piją i kradną. Tak. W tym momencie stereotyp Polak pracuje, bardzo dużo pracuje, wiesz, jest troszeczkę zmiana takiego postrzegania Polaków. Jest pozytywna zmiana, to widać. My ten okres przeszliśmy i troszeczkę się u nas poprawiło. Nie mówię, że wszyscy abstynenci i tak dalej, ale tak jak się ogląda rankingi spożywania alkoholu globalne, no to nie jest z nami tak źle. Nie dość, że nie jest źle, to jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że u nas głównie alkohol pochodzi ze źródeł legalnych. Tak. Ileś osób pędzi binder, ale to jest bardzo mała grupa. Trochę więcej osób robi jakieś nalewki, ale to i tak najczęściej na spirytusie po prostu kupionym ze sklepu. Bardziej to jest takie hobby, wiesz, jak robienie dżemów, wiesz, no, na takiej zasadzie. Nawet dżemów się chyba więcej robi, bo dżemy sam robiłem, a bimbru nie pędziłem. Okay. Oczywiście to jest dowód anegdotyczny, ale tego alkoholu jest nielegalnego mało. No w Rosji dużo wskazuje na to, że tego alkoholu nielegalnego jest znacznie więcej. Zresztą sami Rosjanie, zresztą nie tylko Rosjanie, bo na Ukrainie też jest sporo tego alkoholu nielegalnego, na Białorusi też się zdarza, jak rozmawiałem ze studentami swoją drogą, to mi o tym opowiadali. No i proszę pamiętać o tym, że dobrze zrobiony bimber to jest alkohol spożywczy, to jest może złe słowo, bo każdy alkohol jest po części trucizną, nie ma czegoś tak jak bezpieczna dawka, szczególnie pod względem kancerogenności, czyli szansy na zwiększenie występowania nowotworów, ale dopóki to nie jest metanol, dopóki nie trzeba pić szybciej, bo się ściemnia, no to ten alkohol nas tak wprost tak łatwo nie zabije. Pamiętajmy też, że rzadko będzie sytuacja, że będzie czysty metanol lub będzie go zdecydowana większość. Kiedy będą to odpowiednio małe dawki, one będą zwiększały uszkodzenia wątroby, one będą przyspieszały neurodegenerację i wszystkie inne choroby, będą pogarszały ten stan zdrowia. I dlatego ci 50-latkowie w Rosji wyglądają na naszych 70-latków wręcz. Tak. I zresztą stąd też myślę, chyba u Andromedy słuchałem kiedyś, albo nie u Andromedy, odcinek, że Rosjanka się wypowiadała, dlaczego wolą Chińczyków za mężów. Bo nie piją. I oni dożyją dłużej, po prostu. A to też jest ważne, kiedy to jest główny żywiciel rodziny, tak? No tak. Zwróćmy też uwagę na to, że dzisiaj w Polsce mało się pali. Kiedyś było popularne, że prawie każdy palił. Dzisiaj palących mówić o 20%, widziałem różne, to też wiecie, to jest też dość mocno zachwiane, ale no około 20% się mówi, tak? W Rosji jednak ta popularność tytoniu jest znacznie wyższa, a to niesamowicie mocno tytoń niszczy, prócz zwiększenia kancerogenności. Czyli podsumowując, piją, więc powodują u siebie raka, palą, więc powodują u siebie raka. Osłabiają organizmy, bo to osłabiają organizmy. I zmniejszają bardzo płodność. O tym też trzeba pamiętać. Okay. To jest straszny wróg płodności. Natomiast jeżeli chodzi o diagnozę, w tym momencie będą mieli bardzo duży problem z diagnostyką, kolejkami i wykorzystaniem sprzętu. Tak, i to nie tylko sprzętu diagnostycznego, tego obrazowego, o którym opowiadałem, ale zwróćmy uwagę, w jaki sposób dzisiaj się diagnozuje bardzo wiele czynników biochemicznych, powiedzmy badań krwi, szeroko pojętych. Tak, u nas teraz bardzo popularne tych laboratoriów badań krwi mam na każdym rogu, tak jak idę i wydaje mi się, że jest tego... Punktów pobrań, bo laboratoriów to masz zazwyczaj na miasto 1-2, duże. Punktów pobrań jest zrobione tak jak kiedyś punkty ksero były, wiesz, gdzieś tam często, to teraz punkty pobrań badań krwi jest to, Polacy chyba znacznie częściej się badają niż kiedyś, jeżeli chodzi to jest super. To mimo tego, że oczywiście jak powiemy, że to są jakieś tam kwestie zarobków, tej tak zwanej złej big farmy, ale pamiętajmy o tym, że najtańsze zdrowie to jest diagnostyka,
a jak już trzeba leczyć, to już się robi problem. Dlatego między innymi nacisk jest kładziony na nowotwory, a nie na choroby sercowo-naczyniowe w Polsce. To tak mała dygresja, bo sercowo-naczyniowe jest trudniej leczy, inaczej, sercowo-naczyniowe głównie mówimy tutaj o profilaktyce. Ruch, dieta, wszystko, tyle żeby pacjent był zdrowy. Przy nowotworach też jest to ważne, ale inaczej, łatwiej jest, może łatwiej to też złe słowo, jest większej możliwości leczenia tych nowotworów, a znowuż profilaktyka ma większe znaczenie w chorobach sercowo-naczyniowych. Dlaczego o tym mówię? Bo najwięcej zgonów w Polsce mamy właśnie ze względów tak zwanych sercowo-naczyniowych. Zawały, udary, tętniaki, tak zwane whatever, ale jest tego mnóstwo. Ale diagnostyka daje nam szansę znalezienia problemu na etapie, kiedy jeszcze nawet my o nim nie wiemy. Bo wyobraźmy sobie sytuację, że nam zaczyna cukier wzrastać, tak? Na przykład krzywą cukrową, jak sobie robimy. My jeszcze nie czujemy problemu, ale to już może być pewien wskaźnik. Oczywiście nie diagnozuje się choroby na przykładzie jednego wyniku. I o tym, tak jak Putina, że tak powiem, diagnozowali, że on już na pewno nie żyje. Tam jest wiele czynników wskazujących na różne rzeczy, ale nie diagnozuje się po tak małej ilości danych, szczególnie jak obraz. Zainteresowałeś mnie tym, że jest wiele rzeczy, które wskazują na coś przy Tak, Putinie. tylko wiesz, tylko to jest równie dobrze, facet może być po prostu zestresowany. Okej, dobra. To jest problem, że jest tyle tych zmiennych, tak samo masz, no właśnie nawet z cukrem, tak, że to niekoniecznie musi być cukrzyca, to może być wiele innych czynników, które powodują u ciebie jakąś formę insulinooporności, w danym momencie załóżmy oczywiście, tak. Jest tyle tych możliwości, że zawsze trzeba patrzeć całościowo. Jeden wynik nam nic nie mówi. Okej, czyli teraz wracając znowu do Rosjan, bo ten program jest głównie o Rosjanach. Tak. Mamy diagnostykę, mamy diagnostykę, która musi być wykonana poprawnie i łatwo jest się pomylić. Ja też doświadczyłem w swoim życiu błędnych diagnoz przez chyba 5 lekarzy, zanim trafiłem na poprawną. Natomiast dzięki temu, że mamy służbę zdrowia publiczną, mamy prywatną, mogłem to zmiksować. Odpowiednia diagnoza zajęła mi i tak rok. Rosjanin w tym momencie, odpowiednia diagnoza mogłaby trwać dekadę? Zanim się umarł. Aha, nie, no może. Okej. Nie, bo pamiętaj, że każda choroba nieleczona w końcu doprowadzi do swojego zgonu. Okay. Oczywiście, wiesz, no można, że ktoś powie, że no co, wypadanie włosów, no jeżeli to oczywiście nazwiemy chorobą, ale no to doprowadzi do śmierci, no może nie każda, ale zdecydowana większość, tak? Nadciśnienie w końcu spowoduje u ciebie udar. Więc tych czynników jest mnóstwo. A z diagnostyką jeszcze trzeba zwrócić uwagę na to właśnie, bo rozpocząłem myśl, a jej zapomniałem, zatem przepraszam, ci chciałem przerwać. W diagnostyce największym problemem właśnie krwi jest to, że większość rzeczy robimy na aparatach diagnostycznych, które robią czy to testy biochemiczne i one do tego potrzebują bardzo określonych odczynników. Okej, zainteresowałeś mnie. I ich produkcja no rzadko jest lokalna, że tak powiem. Zainteresowałeś mnie jeszcze bardziej. A teraz zainteresuje cię jeszcze mocniej, bo to nie tylko są badania krwi, ale to są badania weterynaryjne, to są te same aparaty, to są badania niektórych roślin. Wiesz, ilość tych badań, właśnie tu największym problemem nie będą badania krwi, bo no wiecie, no ludzie nie zapadają na miliony chorób całymi populacjami naraz. Ale jeżeli się okaże, że mamy zakażenie na przykład fermy świńskiej, którego nie wykryjemy, możemy zjeść mięsko, a choroby ze świń przechodzą bardzo łatwo na człowieka, bo jesteśmy do siebie niesamowicie podobni, no to się zacznie problem. I tu jest bardzo trudno powiedzieć, no bo firmy standardowo się nie chwalą tymi odczynnikami, komu sprzedają. I tak jak myślę, że akurat tutaj sankcje może nie mają aż takiego wpływu bezpośredniego, tak wpływ mają problemy logistyczne, bo to też bardzo określone są warunki transportu tych odczynników. To nie jest tak, że ty sobie je wlejesz do beczki i jedziesz, bo one są bardzo często podatne na zmiany temperatury, wilgotności, nawet na wstrząsy niektóre są podatne. Jak pracowałem z pewnymi biotechnologami, to mi opowiadali.
A druga rzecz, po prostu jest drogie. I to bardzo. Okej, a czy te odczynniki produkują głównie firmy zachodnie, czy Rosjanie sobie produkowali, a może Chińczycy im są w stanie dostarczać? I inaczej, czy odczynniki chińskie do zachodnich maszyn, wiesz, ten miks znowu przechodzimy na chińskie, ale to wy potrzebujecie maszynę chińską, to musicie sobie odstawić. Jak to wygląda, tak upraszczając? W dużym uproszczeniu, to powiem to inaczej. Kiedy robimy sobie badanie jakiegoś tam poziomu, jakiegoś czynnika krwi, to każde laboratorium może mieć ciut inne dane, wartości referencyjne, czyli ten zakres, w którym jest za nisko lub za wysoko. Zawsze na to patrzmy. Nigdy nie patrzmy na to, że na przykład mam tyle i tyle danego czynnika. Nie chcę wchodzić też w żaden konkretny. I to jest spowodowane tym, że te urządzenia się od siebie różnią. Te odczynniki mogą się od siebie różnić. Rosjanie, z tego co wiem, nie produkowali, przynajmniej na większą, jakąś sensowną skalę. Z tego co wiem, Polska też nie produkuje, ale to może być akurat kwestia błędu, niedostatecznej ilości danych, bo to jest po prostu ogromny rynek i nie da się wszystkiego śledzić. Głównie firmy zachodnie, Chińczycy na pewno też produkują, bo Chiny mają coraz więcej firm medycznych, ale czy będzie pasowało jedno do drugiego? Śmiem wątpić, bo najczęściej, to jest trochę jak tusz do drukarki. Bardzo podobne rozwiązania, że jest chip, który sprawdza, czy włożyłeś odpowiedni odczynnik. To nie jest tak, że ty nalewasz to z butelki. I wiesz, jeżeli drukarki są chronione przed tym, to urządzenia medyczne są chronione jeszcze bardziej, bo właściciel, jakby producent ponosi w normalnych warunkach odpowiedzialność za to. Okej, ale ja znam przypadki podrobionych tuszów do drukarki. Wszystko się da podrobić, tylko pytanie, jaka jest tego jakość, jaka opłacalność. Bo mieliśmy sytuację, że podrobiony tusz na przykład starcza na mniej stron albo troszkę rozmazuje papier. Przy badaniach medycznych to może być kwestia życia i śmierci. Inaczej, jest różnica między tym, jaki masz tak zwany współczynnik filtracji kłębuszkowej, czyli jak pracują twoje nerki, tak? Jeżeli się okaże, że masz za niski, a badanie się wskaże fałszywie dodatni, to się okazuje, że nerki ci szlak trafia, i to w błyskawicznym, bo to w pewnym momencie zaczyna postępować bardzo szybko, ty umierasz, powinieneś mieć dializy, a ty o tym nie wiesz. I może się okazać w pewnym momencie, że szkody są już ogromne lub nawet jest za późno, żeby coś naprawić. Czy my jesteśmy w tym momencie, bo ja bym chciał nakreślić oś taką czasu. Wiadomo, 2022 rok, początek, wszystko mają magazyny, mają zapasy, sprzęt jest przeserwisowany. No właśnie, mówisz o błędzie pewnym. Czyli już byli nieprzygotowani do tej sytuacji. Cały świat był wtedy nieprzygotowany. Co było wtedy? Zdarzyła się pandemia. No właśnie. I ta pandemia, jakby nie chcę wchodzić w sam czynnik, chociaż jedną rzecz chcę tylko powiedzieć, taką, zwróćmy uwagę, że COVID nie zabijał aż tylu osób, ile się wszyscy obawiali, ale on robił coś innego, co dla systemu opieki zdrowotnej jest gorsze. Pozostawiał osoby osłabione lub niepełnosprawne. Dlatego na niego mocno zwracano uwagę. Te osoby, najczęściej COVID w ogóle dowalał nerkom. To jest w ogóle bardzo ciekawe, że mocno nerki dostawały po tyłku od COVID-a. Zresztą bo ludzie siedzieli na kanapach i jedli chipsy i za dużo soli? Po prostu COVID w jakiś negatywny sposób wpływał na nerki. Tu już by musiała być rozmowa z wirusologiem typowo lub lekarzem zakaźnikiem albo chociaż nefrologiem, ale dużo zgonów było z powodów nerek. Nawet u mnie w rodzinie się zdarzyły takowe. I teraz zwróćmy uwagę, ci pacjenci, oni już wtedy konsumowali więcej leków. I to nie tylko leków przeciwwirusowych czy jakichś tam, ale wszystkich. Już obciążali system opieki zdrowotnej. Kraje, które miały własną produkcję sprzętu medycznego, były w znacznie lepszej sytuacji. Właśnie tak jak Niemcy na przykład. Mimo że, zwróćmy uwagę, oni byli w gorszej sytuacji epidemiologicznej niż my, no bo u nich szybciej to a oni tak chętnie oferowali ten sprzęt dookoła. No bo oni mają kilka dużych firm i to kilka największych też na świecie, które ten sprzęt produkują. Kto jest największym producentem sprzętu medycznego na świecie? Jakie takie kilka firm? USA, ale wiesz co, to jakbyśmy za chwilę nawet mógłbyś pokazać tą tabelkę, co ci przysłałem,
Ale wiesz co, to ja nie mam możliwości przerzucić jej w tym momencie na Dobra, to ja projekt. odczytam z niej najważniejsze, że tak powiem, filmy. No najważniejsze filmy to są filmy amerykańskie. Johnson & Johnson, Medtronic, Abbott Laboratories, Danaher Corp, ale na przykład Siemens Healthcare. No właśnie chciałem powiedzieć, że Siemens mi się kojarzy, bo w Dräger, Polsce... Dräger niemiecki, to też jest ważna firma. Tych firm jest dużo, ale co ciekawe też mamy Fujifilm na przykład, też jest ważną firmą medyczną. Japońska, tak? Japońska, przede wszystkim zajmująca się, przynajmniej tak ludziom wydaje, optyką, tak, ale pamiętajmy, że dużo sprzętu medycznego jest sprzęt optyczny. Philips holenderski też jest ważną firmą, chociaż tam nie wiem, jakie są dokładnie obecne przepływy kapitału. Niemniej jest 11 firm chińskich na tym rynku, wśród top 100 powiedzmy, bo specjalnie przeliczałem przed tutaj, i pierwsza jest dopiero na 21 pozycji. Ale to teraz ma szansę troszeczkę podreperować swoje wyniki, bo się pojawił nowy rynek, 130 parę milionów, które będzie potrzebowało sprzętu chyba chińskiego na dłuższą metę. Może i się uda, ale wiesz co, przychód za ubiegły rok albo za 2000, to było opublikowane w 2023, czyli za 2022 to było 5,95 miliarda dolarów. To jest 21 miejsce. Przychód pierwszego miejsca to jest 31,56 miliarda dolarów. To ile oni im mogą dać? Też moce produkcyjne. Dobra, a właściwie jeszcze własny Europa rynek. lepiej płaci. Europa, Azja, o której mówicie, ASEAN, płaci lepszą walutą. Przekonałeś mnie. Czyli dobra, to ja bym chciał wrócić do tego. Wrócę tylko do COVID-a krótko, bo firmy, kraje, które miały swoją produkcję sprzętu, były w bardzo dobrej sytuacji, nie były w tak złej sytuacji jak inne. U nas było w pewnym momencie ryzyko, na szczęście do tego nie doszło, że braknie filtrów do respiratorów. Ogólnie z respiratorami to u nas były różne jaja. To wiem, bo brałem udział w projekcie, gdzie jako zespół, początkowo były 3 zespoły, ostatecznie chyba tylko nasz, ale tu nie jestem pewien, został. Mogę o tym się chwalić, bo niedawno dostaliśmy nagrodę od wicepremiera, więc już mogę oficjalnie pewne rzeczy mówić. Budowaliśmy polski respirator i faktycznie został zbudowany 10 prototypów, które przeszły testy przedkliniczne. Teraz? Nie, one przeszły już jakiś czas temu, tylko temat troszkę umarł. Skończyła się pandemia, to po co komu polskie respiratory w ten sposób? Testy przedkliniczne na świniach prowadziliśmy w kwietniu 2021. Czyli w razie czego polska myśl techniczna, jeżeli chodzi o budowanie respiratorów, jest. Jest to do zrobienia i tutaj chcę się właśnie odnieść do samego tematu, o czym mówiliśmy, jak zbudować takie urządzenie. My pracowaliśmy nad nim nawet więcej, około 2 lat. Od prawie samego początku pandemii. Liczę jeszcze późniejsze prace, które były prowadzone już po testach przedklinicznych. I dużo elementów, które wykorzystaliśmy, to były elementy istniejące na rynku. Bo nie jesteśmy w stanie wyprodukować mikrochipu określonego w danym momencie. Nie da się wszystkiego projektować od zera. I okazuje się, że jest tak dużo zmiennych, właśnie nawet w urządzeniu tak prostym jak respirator. Podajmy przykład. Pacjent częściowo może oddychać sam. Ma tą rurkę wsadzoną, czyli tak zwaną inwazyjną, czyli ma rurkę po prostu do dróg oddechowych i on częściowo oddycha, a respirator może go wspomagać, tak? Czyli nie tyle, że całkowicie oddycha za niego. Ale pacjent będzie próbował tak zwanie walczyć z respiratorem, bo on chce oddychać swoim tempem, a nie nadanym mu przez maszynę. I maszyna musi go nie zabić w tym momencie. Wiesz, maszyna nie może mu powiedzieć: kolego, ja jestem ważniejszy. Ty mnie słuchaj, będziemy oddychali w ten sposób. Tak, i ja ci odpalam całe 5 atmosfer, najwyżej pękniesz. Nie. Maszyna musi zareagować w określony sposób, tam musi wiele czujników zadziałać w określony sposób, bardzo szybko musi zadziałać i co najgorsze, ono musi działać tak samo pierwszego dnia wentylacji, jak i 30. I to jest duży problem. Wiele tych czujników, nawet jeżeli Rosjanie mieli ich zapasy, to na przykład czujniki tlenu, to są czujniki, które są częściowo czujnikami chemicznymi,
które mają trwałości określony czas. One degradują. Po otwarciu to zazwyczaj jest rok, 2 trwałości w zależności od sprzętu. Czasami, nie, chyba nawet niektórych to są 3 miesiące. Tutaj mieszać mi się mogą sprzęty medyczne ze sprzętami laboratoryjnymi, bo tam są różne terminowości, ale mówimy o krótkich terminach, tak? Więc nawet gdyby chcieli zbudować te urządzenia, mimo że to jest naprawdę skomplikowane, ja nie twierdzę, że nie są w stanie, bo tam jest wielu mądrych ludzi, ale nie wiem, jak byśmy mieli to zrobić bez dostępu do światowego rynku. Może tak. Myślę, że nie wtedy, no na pewno w takim czasie byśmy nie dali, na pewno ten czas byłby znacznie dłuższy, a może nawet byłoby to niemożliwe. Tu jest trudno powiedzieć. Dobra, to ja wracam teraz do tej mojej osi. Zaczęła się wojna, powiedziałeś, że nie byli przygotowani, nikt nie był przygotowany, okej. Natomiast zostali odcięci od możliwości sprowadzania wiele podzespołów, serwisów i tak dalej. Rozumiem, że prawdopodobnie, tego jakby dokładnie nie wiemy, ale no w rachunku ekonomicznym weźmy pod uwagę prostą rzecz. Potrzebujących na świecie jest więcej niż producentów. A nie ma sensu narażać się na sankcje wtórne, czy są sankcje na sprzęt medyczny w ogóle? Nie wiesz? Nie wiem. Jest tyle tysięcy sankcji, że człowiek na sprzęt medyczny czysty myślę, że nie ma, ale zastanówmy się, że no jeżeli mamy w urządzeniu ileś mikrochipów, czy nie może być sankcja na to, że może być wykorzystane jako podwójnego zastosowania. Okej. Nie wiem, jak spojrzą na to. To jest pytanie bardzo prawne i tu no de facto musiałby się prawnik od prawa międzynarodowego wypowiedzieć. Ale na pewno jest pewne zagrożenie. No ale weźmy jeszcze jedną rzecz pod uwagę, to o czym mówicie, że no dewiz brakuje, tak? Kto kupi? Po co firmie medycznej, która może sprzedać to za dolary australijskie, za euro, za cokolwiek, jak ma do wyboru euro kontra ruble, no to wybierze euro. No chyba że tych rubli przetransferowanych do jakiegoś kraju, tak jak Emiraty Arabskie i tak dalej, będzie, wiesz, wymienione na ichniejszą walutę i będzie 2 razy więcej, bo licytować się mogą Rosjanie, próbując zdobyć ten sprzęt. Tylko ja chciałem... To pytanie byłoby do ciebie, czy ich stać na taką licytację? Wiesz co, kwestia tego, na co rząd będzie priorytetyzował wydatki. Natomiast ja chciałem tą oś czasu zrobić. Mamy 2022, powiedzmy sytuacja taka jak na zachodzie, 1:1, wchodzą sankcje, wchodzą utrudnienia, powiedzmy zaczyna to im kuleć. Nie przyjeżdżają firmy serwisowe, mamy problemy z dostępnością urządzeń do diagnostyki, do serwisu tych urządzeń. Jak szybko to się przekładać będzie na zdrowie ludzi? Bo to, co ty powiedziałeś, że spodziewana długość życia mężczyzn jest o 10 lat krótsza, to są dane sprzed roku, czy sprzed 1,5 roku. No to jeszcze bo lepiej. Teraz nie ma obiektywnego dostępu do tych danych. Pod koniec materiału chcę wspomnieć troszkę o HIV i między innymi tym, i to też wszystko są dane sprzed wojny, bo my po prostu nie wiemy, co tam się dzieje. To jest już ale mamy sytuację, że wiemy, że 10 lat krócej było przed wojną, a te wszystkie rzeczy, które nam przez prawie godzinę już opowiedziałeś, to są informacje, które się dzieją teraz i które będą rzutować, będzie to taka lawina zdrowotna, bo to, że komuś nie zdiagnozuje się teraz nowotworu i on zostanie zdiagnozowany za 2 lata i zostanie wdrożone jakieś tam leczenie, on będzie walczył, ale jego zgon nastąpi dopiero po 3 latach od tego momentu, więc to jest takie opóźniony efekt. Można powiedzieć, tak? Wiesz co, w kategorii nowotworów jest to opóźniony efekt, ale jest poważniejszy problem, jakim są choroby zakaźne. Zwróćmy uwagę na to, czy słyszeliśmy o epidemiach, prawdziwych epidemiach chorób zakaźnych przed COVID-em? No nie, większość chorób została zwalczona. A w Rosji jakieś kilka miesięcy temu czytałem, teraz nie pamiętam, czy to była ospa prawdziwa, czy odra, ale ilość zakażeń... O odrze informowaliśmy, że wzrosty kilkaset procent to było, jakieś ogniska. No to wiesz co, to nam prawdopodobnie mówi, jaka jest sytuacja rynku sprzętu i medycznego i leków w Rosji. Dlaczego? Bo szczepienia przeciwko odrze to są szczepienia znane, to są szczepionki dość stare, co za tym idzie tanie.
Jakby będę potem chciał króciutko omówić, jak się wdraża leki, żeby zrozumieć, skąd się biorą pewne ceny, ale jeżeli to są już leki stare, to są leki tanie. I jeżeli ich nie stać na to, albo ich nie mają na szczepienie, no bo skąd się biorą najczęściej epidemie chorób, które zwalczyliśmy? No bo ludzie się nie szczepią, po prostu. Wątpię, znaczy w Rosji jest pewien problem z wiarą w teorie spiskowe i różnego rodzaju szurie, ale akurat Związek Radziecki miał najlepszy sposób walki z epidemiami, bo on cię nie pytał, czy ty chcesz się zaszczepić. On ci mówił, że ty chcesz się zaszczepić. Aha, okej. No tak, między innymi została zwalczona bodajże epidemia odry chyba też we Wrocławiu, czy no w Polsce, która wybucha tam za PRL-u, no to tam było kilkadziesiąt osób zakażonych i to poszło piorunem tak zwanym, tak? No bo to jest siła rządów, jedna z nielicznych sił rządów totalitarnych, że oni mogą po prostu nakazać obywatelom. Ich nie interesują protesty, ty się nie idziesz dobrowolnie zaszczepić. Ty musisz iść się dobrowolnie. Nie ma kampanii, coś tam tylko przychodzi pan i mówi: dzień dobry, pan dzisiaj idzie. I gdyby w krajach Zachodu wybuchł taki problem, no bo trochę wybucha po części, bo mamy świetne grupy antyszczepionkowe, no najmądrzejsze na całym świecie, ale ten problem, no mówimy o wzroście o 1% tych zachorowań, o 2%, to są o 5%, to mówimy o drobnych, ale jeżeli mówimy o 100 kilku, jeszcze w kraju, który potrafi ludzi zmusić do wszystkiego, no to zadajmy sobie bardzo poważne pytanie. Skąd to się bierze? Bo raczej nie z tego, że ludzie nie chcieli, tylko być może dlatego, że po prostu tych szczepionek nie było. Może nie było kampanii informacyjnej, a może nie było lekarza w danym miejscu, może nie było pielęgniarek. Inaczej, kampania informacyjna to tam nie jest problem, bo to jest po prostu tak, jak masz dziecko, no to ono w określonym wieku musi pójść się zaszczepić. Jak się nie zaszczepi, no to może ci policja je doprowadzić, albo może być sprawa w sądzie. Więc tam to pewnie jeszcze prościej przebiega. Ale zadajmy sobie wtedy pytanie, może faktycznie nie było tego lekarza albo pielęgniarki, no to jeszcze gorzej. Czy wiesz coś o lekarzach w Rosji obecnie? Jak wygląda sytuacja? Wiem tyle, że oni byli fatalnie opłacani i mnóstwo z nich uciekało do Niemiec, mnóstwo z nich uciekało do wszystkich możliwych krajów, gdzie tylko się dało. Ale to mówisz przed wojną, czy już po wojnie? Przed wojną, aczkolwiek no spodziewam się, bo tutaj nie ma twardych danych na ten temat. Te dane są, jeżeli się pojawiają, to w jakiś sposób można powiedzieć jakieś przecieki, średniej wiarygodności i tak dalej, ale spodziewam się, że ludzie, którzy są lekarzami, którzy mają twarde wykształcenie, no inaczej, jeżeli programiści uciekali, to lekarzom jest jeszcze prościej uciec. Bo taki lekarz będzie pracował za 1/4 stawki, bo nie ma jakiegoś papierka, załóżmy, czy jakiejś walidacji, czy coś, więc dany kraj może go przyjąć taniej. Oczywiście są potrzebne do tego mechanizmy określone prawne, no ale nie oszukujmy się, kraje zachodnie mechanizmy prawne, jak trzeba dla ich interesu stworzyć, to stworzą je bardzo szybko. Zresztą, tak jak mówię, wielu lekarzy uciekało. No, wielu pracowników szeroko pojętej systemu opieki zdrowotnej z Polski wyjeżdża. No tak. A u nas nie jest tak trudna sytuacja pod względem zarobków, jak jest w stosunku w Rosji, tak? U nas jednak lekarz czy pielęgniarka, no obecnie już troszkę jest lepiej też u pielęgniarek, chociaż też myślę, że jeszcze ta sytuacja się powinna trochę poprawić, no jest w stanie naprawdę godnie żyć, tak? W Rosji, z tego co rozmawiałem z ludźmi, z tego co rozmawiałem ze znajomymi, co tam mają jakichś swoich znajomych, no to lekarze no żyją lepiej niż klasyczny Wania, ale no on nie pokaże, co ma w garażu, że tak powiem. A jeżeli chodzi o poziom kształcenia rosyjskich medyków, wiesz coś o tym, jaki poziom reprezentują? Tak, tutaj jest bardzo ciekawa sytuacja, bo poziom kształcenia tego, można powiedzieć, podstawowego, czyli mówimy o anatomii, o tych naukach wstępnych, jest bardzo wysoki. Szczególnie anatomii i tych naukach, gdzie są potrzebne zwłoki. Nie, to nie jest związane z wojną. Okej, bo myślałem, chcecie na zwłokach, dostarczymy wam każdą ilość. Może straszny żart, no ale tak w tym momencie to wygląda. Tak, z tego co wiesz, rozmawiałem ze studentami, którzy na przykład byli na dentystycznym na Ukrainie, na Białorusi, bo to te kraje wbrew pozorom mają bardzo podobny ten poziom. Tam chodziło o to, żeby było te zwłoki stosunkowo prosto pozyskać. Różne plotki słyszałem, dlaczego jest prosto.
Główną słyszałem, że jest dużo bezdomnych i jeżeli zwłoki są niezidentyfikowane lub nie zgłosi się po nie rodzina, to je po prostu z automatu przekazują. No i nawet była taka makabryczny żart, że no jak zepsułeś jedną głowę, to dostawałeś następną. Więc stąd jakby tych nauk takich podstawowych medycznych był ten poziom stosunkowo wysoki. Ale im dalej pójdziemy w las, no to tutaj odpowiedź jest bardzo prosta. Medycyna opiera się głównie na wymianie informacji oraz na wielu nowych osiągnięciach. Tak? Jeżeli Nie stoi w miejscu, medycyna rozwija się bardzo szybko. To jest jedna z najszybciej rozwijających się gałęzi na świecie. Myślę, że momentami konkuruje z IT i szeroko pojętą technologią i elektroniką. I nawet jeżeli zwrócimy uwagę, lekarze muszą się rozwijać, mają te tak zwane punkty edukacyjne. Oczywiście w jakiś sposób, tutaj nie chcę dywagować, czy to jest dobrze zrealizowane, czy nie, ale teoretycznie muszą się rozwijać. Nawet na uczelniach, nawet największy beton nadal się rozwija, nawet w kwestii tego, że jeżeli szpital odstaje, czy uczelnia odstaje, no, czyli nie ma sprzętu nowoczesnego, to paradoksalnie nie zarabia, bo ludzie będą szli tam, gdzie jest lepszy ten sprzęt, nowocześniejszy, jeżeli się oczywiście da, no żeby zwiększyć swoją szansę na wyzdrowienie. Oczywiście no przede wszystkim interesują nas kolejki w kraju naszym pięknym, ale to też ma pewne, że tak powiem, znaczenie. Fajny przykład. Parę lat temu robotów Da Vinci w kraju były 2 czy 3 sztuki. Jeszcze musisz powiedzieć nam, co robot Da Vinci to jest taki robot chirurgiczny, który operator, jakim jest lekarz, może wykonać operację w sposób laparoskopowy. Laparoskopowy, czyli nie mamy rozciętej, załóżmy, no najczęściej to jest na brzuchu, nie mamy, powiedzmy, że tu mam brzuch, mój wykładowca anatomii płacze w tym momencie, ale załóżmy, nie trzeba rozcinać całych jam brzusznych, dosłownie wybebeszać wszystkiego, żeby się dobrać, tylko robimy kilka dziurek, wkładamy przez to kamerkę, narzędzia medyczne i w klasycznym zabiegu laparoskopowym lekarz po prostu operuje tymi takimi, to wygląda trochę jak nożyczki na zewnątrz. Wiesz co, ja tak zrobiłem minę, ja wiem, bo miałem bark laparoskopowo robiony, więc ale wytłumacz, jak ktoś nie wie, nie? Tymi takimi nożyczkami on tam operuje w środku i jak musi coś wyciągnąć, no to wyciąga przez te otworki. Dzięki temu leczenie jest szybsze, szybciej pacjent dochodzi do zdrowia, chociaż nie każdy zabieg tak da się przeprowadzić, to należy o tym pamiętać. Roboty medyczne polegają na tym, że jakby eliminują pewien błąd, jakim jest no, pewna bezwładność ręki ludzkiej. Jak sobie weźmiemy rękę wprost, no to zobaczymy, że wielu nam drży ta ręka. I oczywiście, kiedy mówimy o zabiegu wycięcia, nie wiem, jakiejś dużej zmiany, to nie jest taki problem. Chyba że obok jest bardzo małe naczynie, albo szyjemy nerwy, albo pracujemy na mózgu. I te roboty, ich plusem jest to, że mamy bardzo wysoką precyzję tego ruchu. Bo my możemy sobie tam skalę włączyć, że zamiast przesunąć na przykład... Aha, że ja ruszam tak, a ten robocik milimetry na przykład wtedy. Zamiast centymetra milimetr. Masz dodatkowo, wiesz, też jakby masz ręce trzymasz, można powiedzieć na podłokietnikach, więc też się nie męczą. Pamiętajmy, że te zabiegi trwają po kilkanaście godzin czasami nawet. Więc jakby jest to pewien rozwój medycyny. I tak jak jeszcze parę lat temu, mówimy o 5-6 latach, mieliśmy chyba 3 sztuki, z czego co ciekawe jedna w Toruniu była. Tak dzisiaj w samej Bydgoszczy, skąd do Was nadaję, chyba już 2 nowe się pojawiły, w samej Bydgoszczy. Czyli w skali kraju to już będzie kilkadziesiąt? Może nie kilkadziesiąt, ale raczej bliżej kilkunastu. Chociaż inaczej, w najgorszym wypadku kilku nowych sztuk, no ale to mówimy o wzroście dość znaczącym. Zwróćmy na to uwagę, że jeżeli sprzęcie o tak wąskim wykorzystaniu, bo to jest stosunkowo wąskie wykorzystanie, to co mówimy o sprzęcie bardziej popularnym? Naprawdę to pędzi, ale przez to lekarze muszą się uczyć nowych rzeczy i faktycznie muszą się cały czas rozwijać. No i teraz wyobraźmy sobie sytuację, że odcinamy cały dostęp do wiedzy współczesnej. No jak Znachor, wiesz, pewnie każdy film oglądał, no to w Rosji jeszcze mamy tego typu operacje jak tamten? Trudno mi jest powiedzieć, bo wiesz, bo tam to jest kraj kontrastów, tak? Miejscami było na najwyższym poziomie. Rosjanie mieli kilka urządzeń, które na świecie było kilka sztuk i oni mieli między innymi jedno. Przede wszystkim do diagnostyki związanej z wykorzystaniem pola magnetycznego.
Ale założę się, że w tych biedniejszych, no powiedzmy sobie wprost, no jeżeli nie stać jeżeli w szpitalu grzyb jest na ścianie i okno przepuszcza ciepło, no to na pewno nie mają super nowoczesnego Nie mają Da urządzenia. Vinci pokój obok, nie? Raczej śmiem w to wątpić, że takie urządzenie stoi. Więc myślę, że częściowo to stoi. Poza tym, powiedzmy sobie główny problem, ideologia. Jeżeli ideologia wkracza w naukę, to ta nauka zawsze dostanie po tyłku. I wtedy co? No wtedy się przestają ludzie rozwijać, no bo wierzą w coś ideologicznie, że my jesteśmy najlepsi, ten zgniły zachodni pomysł to jest na pewno zły. A myślisz, że to w tym kierunku będzie szło w tym momencie, że nawet odwrócą się od medycyny? Wiesz co, niekoniecznie się odwrócą w sposób celowy, ale jeżeli wprowadzą jakąś cenzurę internetu bardziej zaawansowaną nawet niż jest teraz i nie będzie dostępu do publikacji zachodnich, no to ten rozwój po prostu stanie. Rozwój medycyny jest bardzo drogi. Bardzo drogi. To jest jedno z najwyższych kosztów. No i tutaj bym, jeżeli możemy... Ja chciałem powiedzieć, że w przyszłym roku cięcia w medycynie będą, chyba 10% z tego co pamiętam, czyli co? W rozwój będą cięli najprawdopodobniej. A nie, czy tam jest jeszcze co w rozwoju ciąć, bo nie ma za dużo publikacji pochodzenia rosyjskiego. Chińczycy publikują na potęgę, chociaż jakość tych publikacji jest różna i ich wiarygodność, ale publikują na potęgę. Rosyjskich publikacji jest, no tych nie dotyczących Rosji to już jest w ogóle mało. No i tutaj jedną rzecz tylko może jeszcze o Rosji samej. Rosjanie za czasów ZSRR mieli jeden bardzo dobrze rozwinięty przemysł, to jest broni biologicznej. I ogólnie badań biotechnologicznych dzięki temu i tak dalej. No, ale wraz z upadkiem ZSRR oni nawet nie potrafią zadbać o swój stary poligon, który jest na dawnym, na wyschniętym już jeziorze czy Morzu Aralskim. Jest tam taka wysepka. Ta wysepka to jest najbardziej niebezpieczna wysepka we wszechświecie. No oczywiście jest taka forma żartu, ale dlaczego? Bo tam testowali broń biologiczną. Dopóki była woda dookoła, dopóty żaden ssak nie dotarł i nie przeniósł tego. O nie. A teraz, ale to już kupę lat taki jest problem, więc to jest bomba z opóźnionym zapłonem i to gorsza niż Czarnobyl, bo Czarnobyl jak go wiatr nie rozwieje, to za daleko aż tak nie dotrze, ale broń biologiczna jest tak, dlaczego nikt nie korzysta z broni biologicznej tak naprawdę? Nawet Hitler się bał jej używać, bo nie wiadomo w którą stronę to pójdzie, nikt tego nie wie, nikt nie da kontrolować. Dobra, czyli chcesz mi powiedzieć, że w Rosji jest pewna wyspa, która była wyspą, a teraz wszystko dookoła wysycha i jak dojdą tam... Dawno wyschło, bo jezioro Aralskie wyschło w latach 80., no bo to był świetny pomysł radziecki. Dobra, wydawało mi się, że jeszcze troszeczkę go zostało, ale ta wyspa już jest sucha. Okej, no to właśnie o to mi chodziło, bo nie wiedziałem, gdzie jest umiejscowiona ta wyspa. Chcesz mi powiedzieć, że teraz można tam przejść gołą stopą i ssaki tam wchodzą, a tam jest nie wiadomo co i nie wiadomo jak skuteczne? No widziałem ileś zdjęć stosunkowo nowych. Są dostępne w internecie zdjęcia, więc jeżeli pan Iwan, pan Zdzich czy pan John jest w stanie tam dotrzeć, to zwierzaczek tym bardziej. A ludzie normalnie na niezabezpieczoną tą wyspę sobie wchodzą? Są zdjęcia, są jakieś wycieki tych zdjęć, no zresztą no patrząc na ilość problemów jakie mają, to wątpię, że są w stanie to szczelnym kordonem sanitarnym otoczyć. A nie mogą tego, nie wiem, zatomizować? No wiesz, jakby zrzucili bombę wodorową, to może, ale pytanie, jak głęboko to w ziemię dotarło, to są bardzo trudne pytania. Okej, to mnie teraz zaskoczyłeś. Ale ważne jest to, że mniej więcej w latach 70. mieli faktycznie dobrze rozwinięte to i oni wtedy w tej nauce, bo też pamiętajmy o tym, że kiedy pracujesz nad bronią biologiczną, to i pracujesz nad metodami leczenia, transkrypcji genów, różnych zmian i tak dalej. Czyli budujesz broń i antidotum jednocześnie. Może niekoniecznie antidotum, ale obok są powstają, obok zawsze coś dobrego się stanie. No ale obecnie już tych badań nie prowadzą. I oni się prawdopodobnie zatrzymali i tutaj przyznam się szczerze, że jest to dość trudne zagadnienie, uproszczę to zagadnienie, na antybiotykach drugiej lub trzeciej generacji, czyli tych z lat 50., 60., 70. Jako własna produkcja. Czyli bardzo... Ale te antybiotyki działają jeszcze? Bo co jakiś czas muszą wymyślać nowe ze względu na to, że stare nie działają, tak? Może nie tyle co nie działają, co słabiej działają, no bo wiesz, penicylina nadal w niektórych chorobach jest wykorzystywana.
ale one działają słabiej, ale przede wszystkim one mają skutki uboczne bardzo silne. I to są skutki uboczne pokroju, uszkodzenie wątroby. Co jak jeszcze dodamy do tego alkohol? No właśnie tak chciałem powiedzieć, że to jest takie kombo, antybiotyk plus alkohol, jeszcze najczęściej jakiś lewy, no to nie brzmi jak dobra kombinacja. Nie, no jest tych zagrożeń dużo. Tutaj oczywiście to jest bardzo skomplikowany temat, ja go mocno upraszczam, ale jeżeli produkują leki, to są leki bardzo stare. No i tutaj bardzo płynnie chciałem przejść w bardzo uproszczony sposób, dlaczego wdrożenie leku tyle kosztuje. Bo to są koszty, mówimy o dziesiątkach milionów, a nawet setkach wdrożenie jednej substancji leczniczej. I teraz pierwsze. I też nawiążemy trochę do takiego leczenia ludowego. Osobiście uważam, że to, że ta wiedza tak zwanych różnego rodzaju babek, czarownic i tak dalej o leczeniu ziołami zanika, to jest straszna rzecz. To jest niesamowita strata dla ludzkości i jeśli ktoś ma pomysł, żeby tym się zająć w utrwaleniu tej wiedzy, to będzie bogatym człowiekiem być może w przyszłości, a być może, to zaraz wytłumaczę dlaczego, nie na pewno. Jeżeli firma odkryje substancję naturalną, która ma jakieś wspaniałe właściwości lecznicze, to ona na niej nie zarabia. Ponieważ substancji naturalnych nie da się patentować. To jest po prostu odkrycie. I każdy może z tego skorzystać. Owszem, ta firma może spróbować ukryć pewne rzeczy, ale wdrożenie leku to są przede wszystkim 3 fazy. Takie główne. Nawet niektórzy mówią o więcej, ale uprośmy to troszkę. Pierwszym etapem są wszystkiego rodzaju badania przedkliniczne. Na czym one polegają? W dużym skrócie. Najpierw znajdujemy problem, jaki chcemy rozwiązać. Potem szukamy jakiegoś rozwiązania. Najpierw z literatury, czy z jakichś doświadczeń naszych takich mniejszych. Jak już znajdziemy potencjalną substancję, większość tych potencjalnych substancji się ostatecznie nie sprawdza, o tym też trzeba pamiętać, że to są często pieniądze wywalone w błoto. Badamy to w badaniach w probówce in vitro, czyli po prostu na komórkach poza jakimkolwiek żywym organizmem. Dzisiaj jeszcze wchodzą symulacje komputerowe, jak się może zachować dany lek, aczkolwiek to w medycynie jeszcze nie jest aż tak popularne. Chodzi ci o sztuczną inteligencję, że się... Nie, mówimy o symulacjach numerycznych po prostu. Okay. Sztuczna inteligencja też, ale ona jest fragmentem, a nie całością. Okej, dobra. I potem, jak już sprawdzimy, wiecie, na warunkach takich całkowicie laboratoryjnych, zamkniętych i się okazuje, że no faktycznie to działa, już jesteśmy kilkanaście milionów w plecy, o tym trzeba pamiętać, no to idziemy na zwierzaczki. To jest, no, przyznam się szczerze, mi się serce kraje, brałem udział w 2 badaniach na zwierzętach i no, nie znoszę tego robić, ale to jest jedyna na razie ścieżka. Przyznam się szczerze, że osoba, która odkryje, jak ominąć, albo jakieś sztuczne twory, które mogłyby symulować zwierzęta, to zostanę wręcz jej wyznawcą. No i od czego się zaczyna? Standardowo zaczyna się od szczurków. Dlaczego? Bo szczurek jest mały, tani i łatwy. I to ważne, to nie są szczury złapane tak jak teraz by mieli prosto, idziemy i zbieramy. Te, co te tamy w Orsku przegryzły, tak, to nie te. Nie, to tych szczureczków sobie nie zbieramy, bo to są najczęściej szczurki, których my musimy znać linię genetyczną i stan zdrowia. No i przy okazji dietę, żebyśmy no, nie mieli jakiegoś dziwnego czynnika. Żeby było śmieszniej, najczęściej są to organizmy, może nie te co klonowane, bo chociaż niektórzy mówią wprost klonowane, ale organizmy bardzo mocno selekcjonowane genetycznie. Mamy określone linie tych szczurków i tych linii no, większość krajów ma swoje, to o tym trzeba pamiętać, i po prostu piszesz, że masz zgodę komisji bioetycznej i chcesz kupić tyle i tyle szczurków. Uczelnia wiadomo, że kupi 50, 100 sztuk, bo aż tyle nie potrzebuje. Czyli są gdzieś całe genetyczne rodziny szczurków przeznaczone na rzeź. I bardzo na badania laboratoryjne i bardzo precyzyjnie określone, jaka jest ich linia genetyczna, jaki jest genotyp, fenotyp, no wszystko po drodze, co tylko się da, w tak dużym skrócie. Powiem tak, jak ktoś się zajmuje rozrodem bydła, no to tam uwielbiam stronę stacji unasieniania bydła w Bydgoszczy, bo naprawdę dobrze się tam bawią, to znaczy buchaj dnia jest co 2 dni i z kolegą sobie robimy żarty i wysyłamy, że dzisiaj jest piękny taki,
I tam jest już to dokładnie opisane. Jego drzewo genealogiczne, produktywność i tak dalej, i tak dalej. To jeżeli weźmiemy, że poziom opisania tych szczurków jest kilkukrotnie wyższy, to tak, żeby mieć stację unasieniania sobie można zobaczyć jakąś tam, każdy zrozumie, o czym jest mowa. No i badamy na szczurkach. Tylko że szczurki nie są aż tak podobne do człowieka. Część rzeczy oczywiście przejdzie. Niestety te zwierzęta są potem zazwyczaj uśmiercane. W krajach zachodnich powoli się stosuje, i również w Polsce, że te zwierzęta, które mają niski stopień cierpień po badaniach, tak zwany, żeby je adaptował ktoś. Na przykład, kurczę, nie pamiętam teraz na której uczelni, gdzieś na wschodzie Polski, w zwierzętarium jest normalnie cała taka organizacja, gdzie oni szukają opiekunów dla tych zwierzątek. Więc no chociaż tyle możemy im potem dać. Bo bez nich trzeba pamiętać o tym, że te zwierzęta są naszymi cichymi bohaterami. Bez nich byśmy umierali często. Po prostu, bo nie było tych leków. Po zakończeniu badań na szczurkach czy myszach, na myszach się trudniej prowadzi, bo są mniejsze. Zazwyczaj prowadzi się kolejny model zwierzęcy. Najlepsza jest świnia, no bo jest bardzo podobna do człowieka, ale jest bardzo droga. Firmy medyczne w swoim czasie stosowały małpy. Dzisiaj chyba już nie jest legalne badania na małpach. Tutaj nie wiem, bo ja aż tak daleko to nie idę, ja się głównie sprzętem zajmuję. Tylko musimy pamiętać o tym, że to jest badanie leków, a nie na przykład kosmetyków. Kosmetyków nie wolno badać na zwierzętach, bo to jest za mało ważne. Czy suplementów diety chyba też nie wolno. No i dobra, zakończyliśmy kilka tych prób na zwierzętach. Kilkadziesiąt milionów już jesteśmy raczej w plecy. No i teraz wchodzimy na pierwszą fazę badań klinicznych. I to jest bardzo trudna baza, bo po pierwsze musimy znaleźć do niej chętnych. I trzeba im zapłacić, bo oni tego za darmo nie robią. Na zachodzie jest to wśród studentów ponoć popularne, jest taka forma żartu. Nie wiem szczerze. I tam określamy, tutaj mam taką ściągawkę na drugim ekranie, żebym czegoś nie pominął. Dawka minimalna, maksymalna, przynajmniej teoretycznie, cechy, jak działa na człowieka i toksyczność danego leku. Bo początkowe dane, takie jak cytotoksyczność, czyli toksyczność dla komórek i tak dalej, określiliśmy tego, jak się dało, ale musimy określić teraz toksyczność dla człowieka. No i dobra, określiliśmy wszystko, co trzeba. Wchodzi druga grupa, gdzie mówimy, tutaj gdzieś początkowa to mogło być kilkanaście, kilkadziesiąt osób. Druga grupa to już jest kilkadziesiąt, 50 do setki zazwyczaj, gdzie określamy skuteczność tej grupy na ludziach, tego leku na ludziach chorych. Zazwyczaj dzielimy na co najmniej, robimy próbę podwójnie ślepą, czyli dzielimy ich na co najmniej dwie grupy. Jedna grupa dostaje lek, druga dostaje placebo, ale nawet badacze nie wiedzą, kto jest w której grupie do końca. To wie po prostu jakiś superwizor, który przygotowuje te leki, ale ci, co podają, nie wiedzą, że nie sugerowali. No i faza trzecia, już badań klinicznych, to jest faza na kilkuset albo nawet kilku tysiącach osób i tam ustalamy, jakie są powikłania i najważniejsze, dawkowanie tego leku już dokładne, tak? Że statystyczny człowiek powinien dostać tyle i tyle. Statystyczne dziecko, jeżeli ten lek jest dopuszczony na dzieciach, powinno dostać taką i taką dawkę. I to jest wszystko ustalane. No i ustalamy, jakie są skutki niepożądane. Tam jak sobie ktoś przeczyta ulotkę, no to mamy. Bardzo często jest 1 na 100. Potem... No, te ulotki mają 1,5 metra, wiemy. Tak, paletowy. No i okej. Ostatnia faza to jest faza czwarta, która jest lek wprowadzony do obrotu i nadal się prowadzi badania. Możemy zgłaszać w ogóle leki, które dają jakieś skutki niepożądane, które są nieopisane i po prostu producent musi jakby brać pod uwagę, co się dzieje. Dlatego się zdarza, że czasami leki są wycofywane. I teraz na każdym tym etapie lek może z jakiejś przyczyny zostać odrzucony. Dlatego wdrożenie leków to są dosłownie setki milionów dolarów. To są niesamowite koszty. No dobra, ale Rosjanie powiedzieli, że oni nie będą tego respektować, tych praw patentowych ostatnio. No i co im zrobisz? I teraz mogą sobie kupić taki lek i co, zrobić własną wersję? Jeżeli mają sprzęt do tego, jeżeli mają odczynniki, jeżeli mają, częściowo pewnie tak, jakość tego będzie odpowiednio niższa, a tylko będzie bardzo groźne potem dla nich zachowanie, bo te firmy tego nie odpuszczą.
Oni nie powiedzą, że... Chciałem ten temat poruszyć, jak to wygląda, bo z farmacją rozpocząć wojnę to może być trudniej niż rozpocząć wojnę z Ukrainą, bo te środki finansowe tych firm są porównywalne. No właśnie. I Rosjanie próbują teraz nadepnąć na ten odcisk. Przede wszystkim, dlaczego zrobiłem tak długi wstęp, można powiedzieć, że wstęp o tym, jak się bada, że tak powiem, te leki. Nie? Zobaczcie na jedno lekarstwo, ile kosztów musi być poniesionych przez tą firmę. I teraz niektóre kraje respektują takie większe zgody, tak? Ale na przykład Amerykanie nie respektują tak wprost przynajmniej wszystkich zgód europejskich i zazwyczaj musisz prowadzić na różne rynki, różne procedury wdrożenia go na rynek. W drugą stronę jest tak samo. Tak, no bo to się dość mocno Wiem, u jednego członka z mojej rodziny jest w tym momencie właśnie na testach klinicznych lek, który w Stanach jest dostępny, a u nas w Polsce był używany do czegoś innego, ale musi przejść testy na jakąś inną chorobę. I to też cały ten proces musi wdrożenia przebiec. Tak, a jeżeli dodamy do tego jeszcze kraje azjatyckie, dodamy Australię i Oceanię, dodamy Amerykę Południową, to tych rynków, gdzie nagle tworzy się ogromna ilość, tak? I tam, gdzie odpowiednio jest bogate społeczeństwo, tam oczywiście te firmy wkraczają i musimy zrozumieć, że oczywiście, no powiedzmy sobie wprost, firma farmaceutyczna to jest firma, której głównym celem jest zysk, jak każdej firmy. Więc tutaj też nie ma żadnego ogólnoświatowego spisku złej Big Pharmy, przynajmniej no, nic o tym nie wiem. Nie jesteś w wewnętrznym kręgu jeszcze. Nie, i nigdy nie będę. Ja jestem za małym żuczkiem. Okej. Ale zwróćmy uwagę nawet taką prostą układanką. Jeżeli oni muszą ogromne, dziesiątki, czasami setki milionów wydawać na same badania, jeszcze zwróćmy uwagę, że trzeba jeszcze stworzyć ten lek, to jest często bardzo trudne. Musisz mieć osoby, które wiedzą, co robią. Tak. No. I to wiesz, takie osoby się cenią. No tak, i najczęściej znają ze 2-3 języki i zupełnie dobrze sobie poradzą w innym kraju. Tak, a nawet to są osoby na tyle cenne, że nie muszą znać tych języków. To dla nich się nauczy zespół czasami. W ten sposób, dobrze. Jak masz kogoś odpowiednio cennego, to twój problem jest się z nim dogadać, a nie jego, bo jak nie ty, to ktoś inny go wynajmie. Okej, rozumiem. I wracając jakby do całości tego, te firmy nie odpuszczą tak wprost, przynajmniej trudno mi jest w to uwierzyć, stracone zyski, a najgorsze, bo jeżeli te podróby jeszcze zostaną tylko w Rosji, to jeszcze pół biedy, ale nie daj Bóg, one zaczną wyciekać. Oczywiście, że zaczną, bo wszystkie kraje Azji Centralnej będą chciały tańszego zamiennika. Afryka też będzie chciała tam tańszego zamiennika. No dokładnie, a najgorsza może być sytuacja taka, że oni jeszcze zaczną podrabiać na przykład wygląd opakowania, czy coś takiego i nagle potem się okaże, że poszła seria, która jest podróbką i powoduje jakiś skutek uboczny. Bo wtedy to kładzie się cieniem na tej firmie, a pamiętajmy, że jeżeli coś się położy cieniem na firmie medycznej, no to często ta firma ponosi ogromne straty. To nie są takie straty, inaczej. Akcje od razu lecą w dół. Akcje, sprzedaż, wszystko to, oni o to naprawdę mocno dbają, żeby to działało tak jak powinno, tak? W takim uproszczeniu sobie powiedzmy. Dobrze, ale Rosjanie teraz mówią, że oni mogą zastąpić leki zachodnie indyjskimi i chińskimi. No to tak. Chińska produkcja jest na pewno na wyższym stopniu niż indyjska. Niestety problem jest z Chinami, tak jak powiedziałem już przy badaniach, że oni publikują dużo, ale różna jest tego wiarygodność. Prosty przykład. Kiedyś się pojawiła publikacja tego, że odtworzyli u faceta, który miał uszkodzony rdzeń kręgowy, nie miał czucia od szyi w dół, odtworzono częściowe czucie. Poprzez wlanie mu do tego jakiejś tam mieszaniny metali, która w cieple ciała ludzkiego była płynna. Widziałem o tym jeden artykuł. No kurczę, przy takim osiągnięciu, może ja źle szukałem, bo też przyznam się, że aż tak się nad tym nie skupiałem, ale przy takim osiągnięciu to powinna być seria artykułów, cały świat tego gościa powinien widzieć.
No, kiedyś w Związku Radzieckim był taki żart, że dlaczego Rosjanie biorą w kosmos bliźniaków, bo jednego wysyłają w kosmos, a drugiego pokazują, że przeżył. I pytanie, ile tu jest prawdy, to nie wiem. Tu nie chcę też mówić, bo Chińczycy mają ogromne też osiągnięcia. Też nie róbmy tak, że Chinom nie idzie, bo Chinom idzie bardzo dobrze. No idzie, wystarczy spojrzeć na elektronikę, samochody, wiesz, no idzie. Tak, tylko nie wiadomo, jaka jest tego wiarygodność. Aczkolwiek no na pewno część leków będą mieli. Tylko akurat w rynku medycznym no Chiny, wkraczałem na ten rynek, ale jakoś nie widziałem, żeby wchodzili na rynek podróbek, bo dla nich to też jest ogromne ryzyko. No właśnie. Oni, jeżeli wchodzą na ten rynek, to jeszcze ileś lat, zanim dotrą do potentatów, jakie są na zachodzie, więc pytanie, ile te ich leki są przestarzałe, bo pamiętajmy o tym, że patenty się kończą. Nie wiem, jak jest w USA, w Polsce to jest chyba 25 lat. Chyba podobnie to jest wszędzie mniej więcej. No i po tych 25 latach możesz już produkować ten lek, no dlatego te ceny na początku są takie wysokie, bo firma musi się odkuć przez te 25 lat, że go wypuściła. Okay. No i po tym czasie ty możesz ten lek produkować. Pytanie, ile tych leków jest po prostu przestarzałych, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę ostatnie 25-30 lat rozwoju, to ten rozwój jest niesamowity. Ja leczę się na astmę od urodzenia i to, co musiałem brać jako dziecko, ilość skutków ubocznych tych sterydów była nieziemska, a te leki, które biorę teraz, są o niebo mniej obciążające mój organizm, aniżeli były. Tak samo w psychiatrii, jeżeli weźmiemy pod uwagę, bo tutaj mamy też ogromną spadek skutków ubocznych i dalej tak, można powiedzieć, gonimy tego króliczka, żeby tych skutków było jak najmniej. No hinduskie leki, no nie bez przyczyny w wielu miejscach świata nie są dozwolone. Wiesz co, Rosjanie na początku powiedzieli, że też nie będą sprowadzać tych leków, a teraz się zgodzili, powiedzieli, że już są ok, czyli to może być, może świadczyć o tym, że jest ciężko? Desperacja. Wręcz desperacja, bo problem jest jeszcze taki, że leki hinduskie, weźmy pod uwagę, Indie są dużym krajem, są bogatym krajem jako całość, ale obywatele są bardzo biedni. Tak. Ale ci ludzie też chcą się leczyć, też chcą, więc jak to najprościej pogodzić? No po prostu produkujemy gorszej jakości troszkę te produkty. Dbamy mniej o czystość produkcji, dbamy mniej o skład, o te skutki uboczne. Nie bez przyczyny kiedyś dużo testów było robione w Indiach, no bo tam ludzie się na to zgadzali. No i łatwiej było ukryć pewne, że tak powiem, skutki uboczne, tak? Powiem wprost, to są wszystko bardzo trudne pytania, na które nie ma jednoznacznej odpowiedzi, aczkolwiek możemy spojrzeć na zachowanie światowe. No, nie oszukujmy się, rynek jest na tyle zbudowany, że gdyby te leki były równie dobre, to w Polsce byśmy mieli ilość sprowadzających te leki. Na pewno by te firmy weszły na... Nie by były tańsze, no też nie ma co się... Tak. Tak, bo weźmy pod uwagę, że jesteśmy dość bogatym krajem jak w skali świata, więc ileś tych firm by weszło, a nawet jak nie na Polskę, to na rynek europejski, bo to się zazwyczaj na cały europejski wchodzi, a nie tylko na jeden kraj, więc ileś tych zmiennych by było. Z jakiejś przyczyny nie są dostępne, no i tajemnicą pewną Poliszynela jest ich jakość, że wszyscy wiedzą, że... Spisek Big Pharma. Tylko i wyłącznie iluminatów, masonów i pana Ziutka z podmonopolowego. No tak. Okej, to ja bym chciał złożyć klamrą to, co dzisiaj opowiedzieliśmy. Ja bym chciał na króciutko poruszyć tylko jeden temat, ale tak 3 minutki, bo to by kiedyś można... Fajnie, że zrobiliście ten odcinek o HIV i chorobach zakaźnych. Mało kto go widział. Zapraszamy, można sobie odszukać. I muszę was pochwalić, bo zrobiliście go nad wyraz dobrze. Nie tylko dużo lepiej niż inne, bo wy wszystkie macie wysokiej jakości, ale jak na osoby spoza kręgu medycznego, to naprawdę rzeczowo go zrobiliście. I zwróćmy teraz uwagę, szacuje się, co to znaczy, że szacuje się? W dużym skrócie, na podstawie dostępnych danych, na podstawie ilości osób zakażonych wśród tych, co się badają i wielu, wielu innych czynników, jest bardzo skomplikowane też te szacunki, że w Rosji, gdzie jest około 140 milionów ludzi, powiedzmy, bo diabli wiedzą, ile jest naprawdę, mamy 1,2 miliona zakażonych wirusem HIV. W Polsce mamy kilkanaście tysięcy, może kilkadziesiąt, bo nie wiem, może się te dane zmieniły, one są wstecznie o kilka lat zazwyczaj dostępne.
jesteśmy 4 razy, załóżmy, że jesteśmy dla pewnego uproszczenia 4,5 raza mniejsi od nich, więc przy takim samym wskaźniku, no to powinniśmy mieć ile, no kilkaset tysięcy. Ze 100 coś tysięcy najmniej zakażeń. Mamy ich dużo mniej. Zwróćmy uwagę na to, że leczenie wirusa HIV jest bardzo drogie. I brak tego leczenia, te dane, co wam podałem, to są dane z Lanceta. Wyślę Mateuszowi, jak odnajdę ten artykuł, to wyślę jego przypis bibliograficzny, żebyście mogli sobie po prostu porównać, że to jest faktycznie prawdziwa informacja, że to nie jest w żaden sposób wytworzona przez nas. To teraz musisz mi wysłać, bo jak nie udostępnię, to będzie, że wymyśliłeś. No, teraz muszę go poszukać, strzeliłem sobie w stopę. I teraz zwróćmy uwagę taką. To są dane z okresu jeszcze, kiedy ci ludzie byli w miarę leczeni. Przynajmniej ci, co wiedzieli. Teraz, nie oszukujmy się, no humory to tam pewnie wspaniałe nie są z okazji konfliktu i wszystkiego, co tam się dzieje. Więc pytanie, ilu narkomanów przybyło? Dużo rzeczy wskazuje, że przybyło ich wielu. Przybyło alkoholików, więc podejrzewam, że narkomanów też. Spożycie słodyczy też rośnie, czyli wszystkie substancje, używki, które mają poprawić ci w jakiś sposób samopoczucie, idą w górę. A co jest najprostszą ścieżką do poprawienia samopoczucia bezdarmowy? No seks szeroko pojęty, tak? Bez zabezpieczenia, no bo za odpowiednie narzędzia trzeba płacić. I to pytanie, jak jest z dostępnością, bo też słyszałem różnego rodzaju plotki, że no tak dużo już tego tam nie idzie, że Chińczycy trochę wysyłają, ale wolą inne rynki, bo lepiej płacą. Okej. I teraz jak sobie to wszystko zsumujemy, a przede wszystkim to, że osoby nieleczone, może tak, jak jesteś leczony na wirus HIV, bo to w dużym uproszczeniu też jest tak, że masz mieszankę 3 leków i one są mniej więcej 5 lat skuteczne i co 5 lat trzeba tą mieszankę zmieniać. 10 lat temu tych mieszanek było 14 albo 16. Nie, 14, bo 70 lat liczyłem, że od wykrycia można. Dzisiaj jest ich więcej. Więc dzisiaj już można, i tutaj jeżeli ktoś ma chociażby drobne ryzyko, to może takie badanie wykonać. Nawet może, to jest jedyne badanie, które można wykonać anonimowo. Nie musisz podać swojego imienia i nazwiska przy badaniu na HIV. Więc bardzo polecam się zbadać. Dlaczego? Bo kiedy jesteś leczony, szansa zakażenia innej osoby, nawet bez użycia prezerwatywy czy innych czynników, jest prawie zerowa. Przy dobrym tempie, bo to stężenie wirusa we krwi jest na minimalnym strasznie stopniu. Ale kiedy nie jesteś leczony, kiedy masz jeszcze osłabiony organizm, ten wirus zaczyna coraz szybciej się mnożyć i ty zwiększasz szansę na zakażenie. Więc jeżeli weźmiemy, że nawet część ludzi była leczona, a część nie, no ale chociaż ta część była zabezpieczona, to teraz pytanie, jak dzisiaj tam wygląda ilość zakażonych. Jeżeli dodamy jeszcze do tego warunki frontowe, że no nie zawsze jesteś w stanie ochronić się przed krwią towarzysza, jak chcesz mu go pomóc. Bo warto zaznaczyć, że zarażenie krwią to nie tylko właśnie tak, że tu rana do rany, jakieś takie sytuacje. Nawet w trakcie stosunek seksualny jest stosunkowo trudno, bo jeżeli mówimy o klasycznym, to nie chcę wchodzić, żeby YouTube nam... Właśnie, ja bym chciał tu przystopować, bo możemy mieć zbanowane... Procentowo, że przy takim staropolskim, tak powiedzmy, to jest 8 osób na 1000, jeżeli jedna z nich jest zakażona. A przy tym mniej standardowym, że tak powiem, to jest 16 osób na 1000, więc to nie są takie ryzyka. Ale na przykład wskazania Światowej Organizacji Zdrowia przy dostaniu krwi do oka mówią o 70% szans na zakażenie. Czyli że tryska krew rannego na przykład w oko ci? Tak, w oko, w ranę to jest 40 do 50%. Okej, to różnie są te dane podawane, ale sens jest taki, że przy kontakcie z czystą krwią, przy kontakcie z jakimiś już takimi ranami, że tak powiem, szansa wzrasta diametralnie. Weźmy pod uwagę też pytanie, co jest ze sprzętem jednorazowym, bo z tego, co się orientuję, to oni za specjalnie dużo nie produkowali, bo weźmy pod uwagę bardzo ważną rzecz. To w ogóle o sprzęcie jednorazowym byśmy mogli zrobić osobny odcinek, ale w bardzo dużym skrócie trudno jest go produkować, bo to jest stal wysokiej jakości, polimery wysokiej jakości, to są bardzo małe szlify trzeba robić, żeby na przykład naostrzyć taką igłę, to jest wszystko trudne.
A jak nie masz sprzętu jednorazowego, to używasz wielorazowego, a coraz bardziej te patogeny są odporne na metody sterylizacji. Nawet polecam sobie poczytać o bakterii New Delhi, która jest nazywana superbakterią. Respirator po takim pacjencie jest wyrzucany. Utylizowany. Okej, brzmi to jak pomysły na kolejne odcinki. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żeby Maciej do nas wracał i opowiadał o różnych takich tematach. Tak dokładniej trochę na jeden temat, bo dzisiaj skakaliśmy bardzo. Tak. To podsumowując, słuchaj, sprzęt do diagnostyki będzie problem. Dostęp do lekarzy problem. Sprzęt apteczki, sprzęt jednorazowego użytku będzie problem. Leki będzie problem. O czym jeszcze powiedzieliśmy, bo aż mi... Epidemie. Epidemie są naprawdę poważnym ryzykiem, szczególnie u dzieci, u osób starszych. Owszem, te proste szczepionki będą produkowali, ale pytanie, zresztą będą, nie jestem taki pewien, bo to są duże koszty. A jeżeli oni kładą główny nacisk na kwestie militarne, no to może się okaże, że bomby ważniejsze od leków. Wiesz co, tak, jeżeli chodzi o terapie nowotworowe, terapie leczenia nowotworów, no to tam mamy cięcia też. Nawet leczenia nowotworów u dzieci. Też. Tak, bo pamiętaj coś takiego, osoba z nowotworem, nawet dziecko, czy osoba starsza, to jest osoba, która aż tak nie rokuje. Co to znaczy? To znaczy, że ma zwiększoną szansę na przyszłe nowotwory. Więc wiesz, owszem, my sobie na zachodzie na to możemy pozwolić, że my staramy się ratować to dziecko i prawidłowo, tutaj żeby mnie ktoś źle nie zrozumiał, że ratowanie życia każdego każde życie jest równie cenne i każde trzeba ratować, ale w kraju, gdzie no, może być problem i musimy wybierać, no to nowotwory polecą moim zdaniem pierwsze. Czyli można się spodziewać w Rosji nie tyle co epidemii nowotworów, no bo to nie jest zaraźliwe, natomiast wzrostu nieleczonych nowotworów. Niewykrywalnych nawet. Okay. Tak, szczególnie, że wiesz, jeżeli oni, bo dużo jest o tym, że im brakuje lekarzy, tak? A nowotwór wykryć jest po prostu trudno. On często daje późno objawy, dlatego się trzeba badać tak swoją drogą, bo jak są objawy, to już jest często późno. Nowotwór daje późno objawy, trzeba do tego określonego sprzętu używać. To są naprawdę trudne zagadnienia i drogie przez to. Im trudniejsze, tym droższe. O tym trzeba pamiętać. Okej, myślę, że to jest dobre podsumowanie. To są kolejne z tych rzeczy, których nie widać na pierwszy rzut oka, nie widać w tabelkach wzrostu PKB, nie widać w linii frontu. One będą wypływały następne lata, bo to nawet gdyby się konflikt teraz zakończył, to zaniedbań, które zostały poczynione już można powiedzieć przez 4 lata, bo w Rosji był problem też pandemiczny na dużo wyższym poziomie niż na przykład w Polsce, natomiast nawet niż w Chinach, to też jest temat na osobny odcinek. My zdołaliśmy już z tego okresu, można powiedzieć, w miarę wyjść. Natomiast Rosjanie weszli z jednego problemu w drugi problem i nie wiadomo, który jest gorszy dla ochrony zdrowia. Powiem Ci tak, ja szacuję, że to są moje szacunki takie jakby troszkę z głowy, ale żebyśmy wrócili do stanu sprzed pandemii, no to co najmniej 5 lat byśmy potrzebowali, a naprawdę zwróćmy uwagę, że u nas źle się aż tak nie działo. No bo ileś będzie powikłań po tej pandemii, musimy kolejki odblokować i tak dalej, i tak dalej. W Rosji być może każdy rok opóźnienia to jest może 10 lat wstecz, a może nawet 15. Trudno jest to bardzo powiedzieć, szczególnie, że kiedy oni wpadną na kolejny genialny pomysł podrabiania czegoś, to te firmy nie będą chciały do nich szybko wrócić, albo będą najpierw żądały odszkodowań. Tak. Szczególnie, że pamiętajmy o tym, firma medyczna, gdzie chce, to swój produkt sprzeda. Jest więcej chętnych niż produktów. Dużo więcej chętnych.
Okej, bo to jest ważne, czyli na każdy wyprodukowany respirator, czy tomograf, czy Ileś coś ludzi. takiego jest kolejka. Jest kolejka, ty nie dostaniesz urządzenia od ręki, tak wprost. Owszem, kraje zachodnie mają lepszą sytuację, bo więcej płacą, ale kraje no, globalnego południa, jak to jest pięknie nazywane, mają troszkę gorszą sytuację, tak? I rozumiem, że jeżeli masz, powiedzmy, tomograf, to ty mówisz, mam wolną moc przerobową na 2025 rok i powiedzmy 4-5 krajów, 30 szpitalów mówi, ja chcę w tym momencie. Może nie aż tak, bo to są w naszym wypadku to my jesteśmy w miarę tak 1:1 w kolejce, nie? To zamawiamy i w standardowym cyklu produkcyjnym to sobie tam powolutku idzie, czyli 2-3 miesiące, pół roku, rok, bo zależy od urządzenia. Ale ta produkcja jest skończona i ona przede wszystkim pokrywa potrzeby, zresztą to się bardzo łatwo reguluje, no ceną. Kogo stać, ten kupi, a po prostu ta cena jest dlatego regulowana, że ta produkcja jest odpowiednio mała. Zachód stać, globalne południe gorzej, a kraje już powiedzmy Afryki, no to tam nie oszukujmy się, że oni żyją przede wszystkim z pewnych urządzeń, które częściowo żyją z tych urządzeń, które u nas są wycofane, tylko że bardzo wiele tych urządzeń, które się wycofuje, jest cięte na żyletki. Celowo, bo już nikt nie da gwarancji, że ono nie zabije następnych tysiąca pacjentów. Okej. I Rosja w tym momencie chce równać z Afryką, jak dobrze rozumiem. Właściwie to trudno powiedzieć, czym chcą równać, bo za ruble mało rzeczy kupisz. Chińczycy, ich interesują inne rynki raczej niż Rosja, bo wkraczają naprawdę silnie w Europę. No owszem, no mogą, chyba że firmy będą im wysyłały sprzęt bez walidacji, jakiś uproszczony, no tak jak auto bez ABS-u, tak? No pojedziesz tym z szybą zwykłą zamiast klejoną. Znaczy wiesz, bez walidacji, ale po cenie z walidacją i masz biznes. No jak nie będzie wyboru, to co zrobisz? Nie wiem, naprawdę bardzo trudno jest powiedzieć, co się będzie działo, ale nie byłbym optymistą dla Rosjan. Okej. I to myślę jest idealne podsumowanie. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to napiszcie w komentarzach. Myślę, że będziesz, bo praktycznie jesteś na każdym odcinku, więc myślę, że zauważysz. Jeżeli chcielibyście, żebyśmy kontynuowali sobie te medyczno-techniczne rozmowy, to dajcie znać w komentarzach. A ja dziękuję Wam serdecznie, dziękuję Tobie i do następnego. Trzymajcie się, cześć. Również dziękuję, trzymajcie się, cześć.